O lea ua amataina le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, tautua aua lo outou paia e pei ona masani ai. Ae le mafai lava ona o ese ai lenei auaunaga i tu ma aga ua masani ai le soifua o Samoa. E gagaifo le la, faapotopoto faatasi au aiga, ma osi le taulaga faafetai i le Atua. O le manatu foi lena i lenei taimi o le amataina o sa matou tautua aua lo outou paia Samoa. Ona i ai lea o le manatu, se o tatou taulaga i le Atua i se tatou faigalotu. Tatou tapuai atu i le Atua i le viiga ua tapenaina mo i tatou i lenei afiafi. Thank you. ua manuia i tatou, talu le alofa o lo tatou Atua. O le mea moni lava lea. Mai lava ananafi, o le aso, o a taeao ma e lua seia oo lava i le faavavau, e manuia lava i tatou ina ua faatasi mai lo tatou Atua. Ae o ia manuia ua o tatou pale ai, ina ua alofa tunoa mai pea lo tatou Atua i lo outou soifua ma so matou ola i lea aso ma lea aso. E feteenai ai lava o tatou lagona, o tatou manatu, ma mea e tutupu mai ma fetaiai ma i tatou. E tatou te finauina ai lava, ma tauaveave ai lava i o tatou lagona, ma o tatou faapea ane, o ia mea o lo o fetuleni mai ma fefinauai mai i lo tatou ola. E ao lava ona o tatou faapea ane, ua tonu i inei, ae sese i la. O le soifuaga lea o le tagata. E foliga mai e na te tuumaualugaina lava ona lagona. E na te faamatietieina lava lona soifua. E seasea ona taumafai e alu ane te isi i lalo, ina ia mafai ona paleni ma le soifua foi o nisi tagata na faia e le Atua. Ona fefinauai ai lava lea faapea o lagona o tagata, ma fetaufaoai i le mea moni. Ae o le fesili mo i tatou, o le a le upu moni? O le a lea mea moni? A tatou vaai la i aoaoga a lo tatou Alii o Iesu Keriso. O lo o faapea mai ai le Evagelia a Ioane o le mataupu e 8, a o nai fuaiupu lena e aoao mai mo i tatou 31 ma le 32, ou te faitauina faapenei. Ona fetalai atu lea o Iesu iā Iutaia, e ua faatuatua ia te ia, Afai tou te tutumau pea i lau mataupu, o ou soo moni outou. E iloa e outou le mea moni, e tuusaoloto foi outou i le upu moni. O le fesili, e talia gofie i outou manatu ma so'u lagona aoaoga ia? Aua e pei e foliga mai ua faalogo tagata Iutaia i le aoao mai e Iesu Keriso, e foliga mai ua faasese uma e Iesu o latou lagona. Ua aoao atu Iesu ma tautino atu lava i tagata le mea o lo o nonofo ma ola ai. E ua faatuatua iā Keriso, a outou talia lena, ona avea lea o outou ma ou soo. E le faigofie. E le faigofie i le soifua o le tagata. Se i vagana ai le tagata ua ia talia ma goto ifo i lona loto fetalaiga a lo tatou Faaola. Ona sau ai lea i le fuaiupu lea e 32, e iloa e outou le mea moni. Faatuatua iā Iesu Keriso ma talitonu i ai. E iloa le mea moni. E tuusaoloto foi outou e le upu moni. A tatou faatuatua ma talitonu la iā Iesu Keriso ma lana aoao mai, faigofie ia lea ia i tatou ona o tatou talia. E faasaolotoina foi i tatou e le upu moni lea mai ia Keriso. Auā o tatou lava lagona, Tatou te fia saoloto lava i tatou iā i tatou ina ua o tatou faapea ane, o lo o i inei le upu moni ma le mea moni. E leai lava se isi o i tatou e le fia soifua faapena. O le tulaga foi lena o lo o i ai le soifuaga i nei ona po. Tatou faalogo atu i le, fe, fe, i le fevesia'i o tagata e saili po o fea e moni, a o ai e sesē. O lea foi lava e lugā lalo le fefinauaiga a lenei atunuu e fua i lana palota na se i mavae atu nei i le aso 3 o Novema. O lea lava e taufao le moni ma le upu moni. A o lea lava e aoao mai tatou ia Iesu Keriso. A o tatou talitonu faatuatua i lana upu e folafola mai, ona faasaolotoina lea o i tatou i le upu moni. Ma faigofie ai ona o tatou o ifo i lalo. Tatou te galulue faatasi ma isi lagona ma isi manatu. Tuu i ai i tatou i tatou lava i le lotolotoi ma lotolotoi ai i lagona ia. Ona toamalie ai lava lea o i tatou ma lo tatou ola. E faasaolotoina foi i tatou ma le toe maua ai se fefinauaiga. Ina ua o tatou talia le upu moni na folafola mai e le tatou Keriso manumalo, pei ona aoao mai ai le Evangelia a Ioane i lenei afiafi mo i tatou. Talosia ia faapenaina ona o tatou lagona, auā o le mea moni lava, e le faigofie. Ae tatou tulivae i le Atua, ai oi i ai, ina ia faamaluluina o tatou loto faigata, ona o tatou saoloto ai lea i le upu moni, e pei ona finagalo i ai Iesu Keriso mo tatou. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Tama paia e o i le lagi. Matou fiafia lava i lenei vaega o le aso. Ina ua e filifilia i matou e galulue, ma e tuu i o matou loto, ina ia o matou galulue, ma faatumutumuga i o matou loto ina ia viia lau afio e ala i a matou galuega e fai. Tele lava lo matou fia ola saoloto i o matou lava manatu. O le laualuga lena i o matou lagona. Ma o matou taumafai e faamatietie ai lava i matou i o matou maasalafa ua masani ai. A o lea lava ua e aoao mai le Alii e i lau Tusi Paia i lenei afiafi. Faafetai le Tama e. Auā ua e toe faatepa i matou i aoaoga taua e ala mai i lau Afioga Paia. O i matou lava i lo matou faamaualuluga i o matou lagona, matou te augatatā e tatala lau Afioga Paia, o lau Tusi Paia, i lea aso ma lea aso. A o le faavae lea o lo matou ola faakerisianoina, o le faavae lea e matou te maua ai le ola e faavavau e tau atu i lau afio. Ona saoloto ai lava lea i matou ina ua o matou olioli fai ae i o matou lagona, ma o matou faapea ane, ua sesē lava i matou i o matou manatu. Faafetai le Tama e. Aoao atili mai oe le Alii, ina ia o matou nonofo i le upu moni lea mai ia te oe. Ina ia o matou saoloto i le upu moni lea mai ia te oe. Ina ua goto ifo i o matou loto taitoatasi, ma o matou olaina i aso uma o lo matou ola. O la matou tatalo lea le Alii e. Ina ia tumau ai pea le viiga o lau afio, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia, atonu o lena ua maea foi ona tapena le viiga o le Atua e ala i la tatou sauniga puupuu ma la tatou faigalotu i lenei afiafi. Ae o le feiloai atu o le siufofoga o lo taeao fou, ia, o a mai lo outou soifua i lenei aso? E i ai le manatu o lo o māualuga pea le alofa o le Atua e taitoaluaina faiva ma tiute o lo o feagai ma lo outou paia i lenei aso. Ae o la matou faafetai ma la matou faamalo ma le faafeiloai atu i lo outou paia Samoa, a o outou mafuta mai, tatou feiloai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talofa, talofa, talofa lava. Le tafatolu ai o le māualuga ma le paia o lo tatou atunuu i ona itu tetele. Le ituvai o le Ekalesia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo i fatafaitaulaga eseese, aemaise o auauna totofi a le Atua, o Tama Sa o le Lagi o lo o tulivae i le Atua ma tatalo se manuia o Samoa ina ia ola soifua faatuatua ma talitonu i le Atua o tatou tagata. Talofa, talofa, talofa lava. Le gata i lea, ia, o le paia faale-atunuu, sa ma faigata e pei ona outou masani ai ma o tatou iloa. Le toe oo i ai se tala a le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, auā e le faaopoopoina pe toeseina ai se iota, sa ma faigata ia o lo tatou atunuu. Auā o le atunuu tofi e le o se atunuu taliola. Ona o matou faapea atu lea, tulou oe Samoa, taalolo ou paia. Nuunuu atu ia le aufueloloa ma le faleupolu tofi o le atunuu, o la latou fatuaiga tausi lea. Ia le gata i lea o paia falemalo, i itu na lua o lo tatou atunuu i Sisifo ma Sasae, Faigamalo a le Malo faa Territory o Amerika Samoa, e tainane foi o le Malo Tutoatasi o Samoa, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Matua tausi o lo tatou atunuu, tama ma tina matutua ua pulapula lagoto lo latou soifua, ia, ua mapu atu i maota ma laoa, fai pea le faiva o tapuai, ia ma tatalo ina ia manuia faiva ma tiute o lo o feagai ai ia ma aiga i lenei vaitau. Uo ma paaga a le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai, ia, i so o se vaipanoa lava, atunuu eseese o le lalolagi o oo atu i ai sailiga malo a o tatou tagata, afifio ma papaaao i ai, ia, matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, faatalofa atu ai i le faatasi mai o le tamaitai ia Fia Feagai, a Feagiai e le gata i lea, o le tapuaiga a le faletua ia Soli Ulale, talofa lava, malo le soifua manuia. Toni Senona, talofa, talofa lava, viia le Atua. E le gata i lea, ia, o le faafeiloai ma faatalofa atu ia Faagalo le Vasa, ia, malulu lena o ngā lalolagi tou te i ai ma lena pito o lenei atunuu. Ae faafetai tele i le faatasi mai, faafetai foi i le feiloai mai. E faafeiloai atu foi le agaga faaaloalo ia Letoa Matalena Alefosio Pau, ua feiloai mai, ia, ma mafuta mai, e momoli atu ai le agaga faatalofa, ia, ma le faafeiloai talofa lava. Malo le soifua manuia Letoa. Ia, faatasi ai ma nisi foi o le atunuu o lo o maimoa ma faafogafoga mai i le YouTube, ae tainane foi le Instagram ma le app e pei ona o matou tautua atu ai le Facebook Live ua feiloai mai ai le paia o le atunuu. E faalautele atu la sa matou faatalofa, faafeiloai atu aua lo outou talaau mai ma tatou mafuta i lenei afiafi. Usi mai la le faafofoga, o le pese lenei e faalautele atu ai sa matou faafeiloai mo lo outou paia. Usi mai le faafofoga. DJ, go, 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 go. siufoga matagofie lena o le susuga ia Sam Dragoon, ia ma le pese o le Kerisimasi e pei ona molimoli atu aua la outou faafofogaaga. Ua mafuta mai a Tuanai Matia, a Ka Mikaele Tevaga, o lo o mafuta mai Hulaland, Hawaii. Talofa lava Tuanai Matia, malo le soifua manuia, malo foi le galue i lenei aso. Ia, faafetai tele lava i le faatasi mai. O lea ua tatou aulia, ia, aemaise lenei itulagi, le ua oo mai la matou folauga i le aso faaiu po o le aso mulimuli o lenei masina o Novema. Manatu ua oo le folauga a Ausetalia ma Niu Sila ma lo tatou atunuu i Samoa i le aso muamua o Tesema o le masina faaiu ma le masina mulimuli o lenei tausaga. A o le masina foi, ia, e pei e taualuga i ai galuega o le tausaga atoa, ia ma lona taualugaina la lena i le aso tele o le au kerisiano. Tatou te fetufaai ai le agaga o le Atua e ala i faigameaalofa, na ia fai meaalofa mai ai i lona alo o Keriso, ina ia faia le taulaga togiola mo i tatou. Ia, a o tu lava ma aga e pei ona masani ai i tatou o tagata, ia, o aso ia o faigameaalofa, feofoofoaiga o le agalelei, ia e faatino ai foi lea vaega taua, ia, a ua pei ua faaosofia ai lagona, ina ua o tatou faalogo atu i pesega la ia. O le masina e faaiu uma i ai ia galuega ma fuafuaga sa feagai ai mai lava ia Ianuari seia oo mai i le faaiuga o le tausaga. Ae ona o lenei lava tausaga 2020 ua le o toe nanenanea ai lava mea sa tutupu ma masani ai le soifua ma le ola. Ua le o toe tau faamalamalamaina foi pe aisea lona mafuaaga. Silafia uma. Atonu o le tulaga lena e pei e foliga mai ua na ona o tatou mafaufau loloto i ai, a ua o tatou le pai atoa i mea sa masani ai ma faatupuina ai le fiafia i loto ma manatu. Ia, ua ese ai foi lava ia taualumaga o lenei tausaga. Ma e tele lava la se aoaoga mo i tatou na auala mai i le Koviti-19. Ua e mo'i lava e fou la tatou pai atu i mea ua tutupu i lenei tausaga, a o lea lava e pei e foliga mai ua tatou masani ai. E tele lava la se suiga po o le a le tulaga o le a i ai lenei vailusi po o lenei faamai i le agai atu i le 2021. Ia, e au lava ina o tatou aumaia mea na faatoa masani ai tatou i lenei tausaga 2020, e tatou te amataina ai foi ni polokalame o le 2021. E ui lava ina e fou la tatou masani ai, ia e pei e foliga mai e i ai le taimi o le a faaauau ai pea ia suiga ia ma aoaoga ia na aumai e le faamai ia i tatou. Aua e pau lava le mea lea e foliga mai i le faamai lenei o le fefe ai o manatu o le isi. Ia e tatau lava ona o tatou vailiina po o a ni aoaoga tatou te maua mai ai. A o a foi ni vaega e tatau ona o tatou faaeteete i ai. Aua o le isi lena lesona mo i tatou i le tausaga lenei. O le ola faaeteete. Ua pei ua le masani ai tatou i le mafaufau muamua ona faatoa tino mai ai lea o se mea. Aua o le toatele lava o tagata e pei e foliga mai ua o latou manatu ua masani ai i mea uma lava sa soifua mai ai. Ae ina ua pai mai la le faamai lea, ia e pei ua faifaimalie ai lagona e fai ai se faaiuga o se mea o le a tupu. E taua mea uma. O lea ua faatasi mai le Afioga i le Tiakono Toeaina ia Tavita Tauanuu, le foi la ua feiloai mai, ia, momoli atu ai le agaga faafetai. Tavita, ia, mo le silafia, e faamalulu atu foi pe afai e le i faailoaina atu lea vaega ua pau ia te au. Ia, o le auaunaga i lenei afiafi, ia, ua na o au nei o la outou auauna, i faatasi ai ma le tatou inisinia le susuga ia Danny Ipukati. Ia, o lo o ma tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae faafetai Tavita, e tusa ai o le faafeiloai mai, ia, ma lou auai mai i le tatou alaalafaga foi i lenei po. E faatalofa atu foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o Toalii Junior Elekosi Tofilau. Ia, faafetai tele lava Toalii e tusa ai o le feiloai mai. Ia, o e le mama i so matou manatu ia vaega, aua o le faatalofa, o le faamalo, ia, faatasi ai ma faamanuiaga tou te momoli mai. Ia, e le itiiti le lo matou manatu. Ia, a o le tatalo le leoa la i o matou loto, ina ia faapenaina foi ona agalelei le Atua, to ni manuia i ina, ia, a o tatou alaala ai ma mafuta ai i le tautua a lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia. Momoli atu ai la le agaga faafetai, ia, i le paia o le atunuu i le faatasi mai, pei ona outou laulauina outou suafa, ia, ma faafeiloai mai foi, ia, tainane foi o outou faamanuiaga. Faafetai tele lava Toalii i le faatasi mai. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 11 minute ona ta lea o le itula e 6 i le taualumaga foi o lenei itulagi, ia, California i Saute ma lenei aai o Long Beach, ia, i totonu o LA. Pese o le a taina atu mo i tatou, ia, e tatou te saga fiafia ai pea i le amataga o lenei masina e tainane foi o le aso mulimuli o Novema i lo matou itulagi. Usi ma le faafofoga. Ua susulu mai le malamalama, ua mavae atu le. aso uma, a o foliga e tumau mai pea i ou luma. A o lea ua e tuʻu au, ʻo ia ua e atu ia noʻu fatu. Ua ou le mautinoa, lou alofa lena ua e iloa. E tasi ae afe, oe o le auro, lau taimane, lau pele, soʻu sese, ia lafo ane. Ua e alu ma velo ma faufau, lagona e ou tino anei a faavavau. Ua sau tualasi o mafaufauga, lau pele anei ano o la pologa. A o lea ua e tuʻu au, ʻo ia ua e atu ia noʻu fatu. Ua ou le mautinoa, lou alofa lena ua e iloa. E tasi ae afe, oe o le auro, lau taimane, lau pele, soʻu sese, ia lafo ane. Faamoemoega tau faataupou, laei manogi o le alofa aso i lou ola. Te uumau i ou lima ma sapasapai, se pese malie e usu e fiafia ai. A o lea ua e tuʻu au, ʻo ia ua e atu ia noʻu fatu. Ua ou le mautinoa, lou alofa lena ua e iloa. E tasi ae afe, oe o le auro, lau taimane, lau pele, soʻu sese, ia lafo ane. Sulu o lau foe faatofaina oe, ua iu mea uma ua tini lona taonoga. O a ni alofa o totoe i lou loto, ua le toe aoga ua pulele atu a poto. Auā o lea ua e tuʻu au, ʻo ia ua e atu ia noʻu fatu. Ua ou le mautinoa, lou alofa lena ua e iloa. E tasi ae afe, oe o le auro, lau taimane, lau pele, soʻu sese, ia lafo ane. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi ua toe o ni nai sekone ona ta lea o le itula e 6. O faafiafiaga lena sa outou faafofoga mai ai, ia o faafiafia atu ai le afioga ia Tapuloa Malele Paulo. Ia po o lona suafa lena e pei ona lausilafia ai le susuga ia King Faipopo. Ia e faafeiloai atu foi i nisi o le atunuu o faatasi mai e faatalofa atu ai ia Paul Asiu. Ia, malo faafetai i le faatasi mai i lau susuga Paulo. Ia, Tavita, a lailoa lava lau susuga i le tiakono toeaina tau saunoa i ia tulaga. E leai o le mea moni lava, ia e leai e le o i ina, o i inei, ia ua pau ia te au ona Faalauiloa atu foi le au galulue o lenei afiafi faamalulu atu ai. Ae tasi ae foi le saunoaga i lau Afioga i le Tiakono, ua ia le manatu i lea tulaga. O lo o tatou i ai i lenei afiafi, ua faafuaseia foi ona logo mai le tatou Malo faaaloalogia, ia o le a tapena foi i ai faatalatalanoaga i se isi 2 itula o muamua ai. O nisi foi o le paia o le atunuu, tamalii o le atunuu ua folifoli atu ma tapenapena ia e tauva i le palota tele a lo tatou atunuu ia Aperila i le tausaga e 2021. Tatou malo la i lenei afiafi, ia o le afioga ia Leota Lamositele Sio, o se tasi foi o tamalii o le itumalo ma le afioaga, ia o lo o i ai le agaga faapena, e fia tautua, e fia faalautele le auaunaga i lea foi tofi, ia aua lava foi se leleiga o lo tatou atunuu i le lumanai. O tapenaga la o lenei afiafi, ia mai se isi 2 itula o muamua ai mai lenei taimi, ia o le a liliu atu loa i ai ia fuafuaga foi ma polokalame a lenei auaunaga, ia mo le faatalanoaina o lo tatou Malo i lenei afiafi. Afioga ia Leota Lamositele Sio, ia o lo o i lalo o le faamalu a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tauva atu ai i ina ia i le itumalo faaalaalafaga po o le itumalo faapalota o Palauli le Falefa. O lea ua 1 le minute e tea ai nei le itula e 6. E ese lava faalogona o pai mai ia i tatou pe a lalata mai le vaitau lea, ua tatou masani ai ia. E foliga mai o se vaitau e faalei lelei ona toe tapena ai ni feau. Tailo i ai i suiga o lenei vaitau. Ae pei o le faalogona lena e oo mai loa Tesema, ia ua faapena ia manatu e faaiu ai aoga. O le vaitau foi lenei e aliali mai ai i luga ia iuga o lau taumafai sa feagai ai ma aoaoga mai lava ina ua amataina le kuata faaiu o le tausaga, ia i le feagai ai ma aoaoga. Ia o le vaitau lenei i le taimi ua mavae, ia i le tele o tapenapenaga aua faauuga, aemaise lava lo tatou atunuu, laugatogi aoga, ia, ma tapena atu e tau i le Kerisimasi. Ia, ou te le mailoa i lenei vaitau po o faapei, aua e le faapena la lenei atunuu o lo o matou galulue ma nonofo ai. O le atunuu lenei e na ona malolo lava mo le 2 vaiaso i le vaitau o le Kerisimasi. Ae ana leai le faamai, o le vaitau lenei o lo o ae pea aoga, faasolo pea aoga, seia tau ai i le faaiuga o Tesema latalata i le Kerisimasi ona malolo lea. A maea foi la, ia ona toe ae foi lea o aoga. Le alu atuga lava lena faatoa tuua ia Iuni i le taimi o faauuga tele a lenei atunuu i a latou aoaoga. E pei o le vaai i ai, ia e ese mai ai lava lenei atunuu i le tele foi, ia aemaise foi o le tatou atunuu. Aua e oo lava i aoga faataitai e faauu uma, amata mai lava i ngā faauuga seia tau lava i Universite. O i ina tatou te puea mai ai ma o tatou malamalama ma manino i ai. E le faaitiitia le taua i lagona o taitai o, ia, ma tagata uma o lenei atunuu o le soifua aoaoina o le fanau. O le uma o lea step o le a agai i le isi step, fai le faauuga, fai i ai ni upu, fai i ai ni meaalofa, faamalamalama i ai uiga o lea mea ma lea mea. Ia, ona faasolosolo ai lava lea o le soifua aoaoina ma le ola aoaoina o le tupulaga ma le fanau. E pei la o le vaai atu iā tatou i Samoa, ia, e pei faatoa alu lava le mamafa o manatu o, ia, i le taimi foi lea ua oo ai le taumafai a le tamaitiiti i aoga maualuluga. Ia, a o lou foi la taofi, ia ua i ai foi le suiga faapena i manatu ma lagona o, o matua aua fanau. O le mafuaaga foi lena e uunai ai lava i aoaoga a o iti le soifua o le fanau. Faafeiloai atu ia Sunema Auimatagi, ia, talofa lava foi Sunema, faafetai i le faatasi mai. Lea ua faamanatu mai e Paul Asiu ia ne isi foi vaega taua o le faaiuga o galuega i lenei vaitau. Aua o le masina lenei o Novema, ia e masani ai Ekalesia Kerisiano, Ekalesia tetele i a latou faigataulaga. O Ekalesia La Mosa, ia tainane foi o le Ekalesia Metotisi ma le Katoliko. O le taualuga lena o latou foi, ia, ma amata ai pei lava ona faatulaga mai le kalena faakerisiano, ia o le Aso Sa lea na mavae atu nei, o le uluai Aso Sa lena o le Ateveni, o le vaitau o le faatalitali, o le lagona o le au o tamā o le Ekalesia na latou faatulagaina ia aoaoga foi i faitauga Tusi Paia ma tapenaga o sauniga lotu, ia, ina ia amata tapena mai lava i le faaiuga i le amataga o le tausaga seia oo i lona faaiuga. E pei la o le vaai atu i ai, o le masina o Novema e faamaea ai galuega ma galuega i le kalena o le Ekalesia Faakerisiano. E pei e taimi faatasi ai ia, e faailogaina e le Ekalesia Katoliko e faapea o le a faalautele la po o le a le uiga o le upu lena e tapena mai ai le vaega la i o. Ia o tagata ia e nonofo i Amerika, Ausetalia ma Niu Sila. E o atu uma i ai i le e ave faatasi le galuega lea. O le a le galuega? Ia o le faiga o faalavelave o aiga. Le gata foi la i lea, ia o le vaega lea e faamanatu mai e Tavita, ioe, ia o i tatou te tuu uma i ai ia polokalame e le gata o faaulufalega, o faaipoipoga. Ia, a o le pale mai foi o aiga e fai ai ni o latou suafa matai, le faafotutupu ma le faafotu o le vaaulu ma le sao matau, ia aua suafa matai o aiga. E panuu lava mea uma ia i le siusiu o le tausaga. Ia, e le gata la e faapea o le alu o seleni ma tupe ma le taimi e tapena ai faalavelave, ae tasi lava le auga, e taualuga uma i ai galuega a se au aiga, ia ma tagata uma foi, mai le amataga o le tausaga e taualuga i le taimi lenei. Ia ona sosoo loa lea ma le Kerisimasi, faamanatu ma le tausaga fou. Ia ona toe amata foi lea o le mea lava e tasi, o le folauga lava e pei e faapena. Ia ua masani ai foi lava i tatou. Faafofoga foi la i le pese lea, ia po o le a foi se aoaoga mo i tatou i lenei afiafi. You could have given me a million reasons why, but it wouldn't change a thing. You said it all when you said goodbye. You took off your wedding ring. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. Oh. friends keep trying to fix me up. They say I need somebody new. When it comes to love, I've all but given up. Cause life don't mean nothing without you. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. I've been trying to get over you. I've been spending time alone. I've been trying to get over you. But it'll take dying to get it done. But it'll take dying to get it done. Faafiafiaga ua peso i Fifiloi mo le mole atu pea i maota ma laoa e tainane o la outou fita faafogafoga, ia ua ala foi i le faanofogofieina o lagona, ia ma fuafuaga tau faaiu foi o lo o feagai ai ma lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei aso. Tulai mai le tatou taimi 14 minute e tea ai nei le itula e 6. Taua ia o vaega ia e faamanatu mai e le paia foi o le tatou au mafuta. Faafetai tele lava Paula Siu, ia e tainane foi ia le susuga i le tiakono ia Tavita i le faamanatu mai foi o ia vaega. E moni lelei lava alii Paula. O le tu ma le aga sa masani ai Samoa i ona po ua mavae, ia aemaise lava i le va o alii ma tamaitai. Sa tele ia ulugalii foi e auala mai le mafutaga i le, ia, o upu tuusao lava, e tele lava ulugalii na amata mai le mafutaga i le mea o le avavaga. Sosola foi lea. Kolokolo atu ia le alii i le po, ia, a ua uma ona tapena si tamai ako foi lele e fafao i ai lavalava o le o lana maamusa po o lana peu, ia, ia ona sosola loa lea. Po o le a lava la le umi e felafilafiai ai le ulugalii lea, ae faatoa faalelei lava ma matua o le tamaitai i le po o le tausaga fou. Ia o isi mea ia e pei ona faamanatu mai e le uso ia Paula Siu, e pei e toe sosoo ai i i ia aiga sa umi se taimi o valavala. Ia le gata foi la lea, ae o aiga na i ai ni mafuaaga na vevesi ai ma fefulituaai ai. E pei o aso lava ia e toe sosoo ai le mafutaga ma faalelei tulaga na va ai le fogavaa i le taimi ua mavae, ma ni tulaga sa gasolo mai ai le fevesiaiga ma le tulaga o fefulituaaiga. O vaitau lava, o le vaitau lava lenei e tele ina toe sosoo ai faapena vaega o le soifuaga o Samoa. E faatalofa atu i le maimoaga a le Susuga ia Kim Mills Mamaia, o lo o maimoa mai le YouTube, ia, o lo o alaala ma papaaao i Monterey, ia, i California nei. Ia talofa atu foi i lau Susuga Kim, Malo le soifua manuia. Ia, e i ai le manatu ai ua malulu lo outou itulagi. Ia, ae faafetai tele lava i le faatasi mai. E pei lava o vaega ia sa masani ai le soifuaga o le tatou atunuu. E i ai le manatu atonu o lo o tutupu pea i nisi o afioaga ma nisi o aiga i lenei vaitau i le tatou atunuu i Samoa. Ae ua tele lava ina fuli. E pei lava e le o i ai se na, na maitauina ua tele lava le suiga i le lalolagi. Ua le faapito foi i se atunuu se tasi ia suiga. Ua fuli atoa lava le lalolagi i suiga o le televave o le tekinolosi i nei aso, ia ma suia ai foi lava ia, leaga e tele lava upu a le tatou atunuu i tulaga ia. O le fuata ma lona lou. Ia, ae a tuu la i gagana foi ia e faatausua, a, ia e fai mai lava ia le auvaega na, ua ese foi aso la, ese aso nei. A, e ui ai la ina pei e faatotausuaga, a o le mea moni lava, e leai o lea lava e agaigai i luma le soifuaga. Ua mavae atu taimi o le feagaiga tuai, ia ua oo mai le feagaiga fou. O isi upu a le atunuu ma tulafale foi ma tulatoa e lalafo i, o le tai ma lona taaga. O le uiga o lea upu o le tai ma lona taaga. Ia, e le faapea e faapitoa se ogasami e taa ai le gatala. E le faapea a e alu atu e te fagota, o i na e maua ai le au ume, na o ume ume lava. E te foi mai lava la na o ume lava i'a o lou faiva. Ona e faapea lea e te alu atu foi i taeao, e te maua ai foi lava se tau, se au ume o i ina. E te alu atu foi i taeao, ua ese foi ni i'a ua o ane i ina. O taaga la, o le taaga o i'a. Pei e faamalamalama faapena lena laga upu o le gataifale. O le tai ma lona taaga. O le tai la, ia o le sami. E ese lava i'a o le tai papau, ese foi i'a o le tai loloto. Leaga e seasea e vaaia ua gagalu mai se, se ia, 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 ia le sami latalata mai uta i le apitagalu i le taimi o le pe o le tai. Ae seiloga e te'i mai le tai ma sua mai, ona faatoa e vaai atu lea ua gagalu mai. O le a la le uiga e ala ai ona gagalu e ese mai nai lo le fati o galu? Lea ua omai la i uka tama lapopoa na o malauli, faasolosolo atu i ia lapopoa, e sue au i'a laiti foi ia aua latou meaai. O le tai ma lona taaga. E pei lava e fesuisuiai faapena aga o le soifuaga. Fuata ma lona lou ua masani i lena, ia, a o nisi na o alagaupu e fetaui foi i lenei vaitau i suiga tetele ua i ai le lalolagi ma le soifuaga i nei ona po. Pei lava ona faasilasila atu, ia, o se taimi po o le afa o le 7 agai i le 8. Ia, o faatalatalanoaga masani ai lenei alaleo, ia ma nisi foi o faipule faaolioli, ia ua tapena lo latou soifua tautua e faaauau ina ia pale i le faiga palota o le 2021, aua foi le sailiga o sui usufono i le Maota Fono o le atunuu i Tiafau e ala i, fai, i upufai o lona Malo, ia, ma sui filifilia o le Palemene i lena foi paeaiga ua olioli mai i le tausaga fou. Ia, avatu foi se pese lea, ia se i faasisiva mai ai fia feagiai, ia, ma le latou vaega. Ia, alo maia, o le faafiafiaga lenei mo outou. te whainga i tū. Tū te aru matua e poro e taporo e tā. E tū, e tū, e tū, e tū, oki mai ki a tu, e tū, e. E tū, e tū, e tū, e tū, oki mai ki a ku, e tū, e. Vaina ke ua tēnā e, o toi toi tōna ahu oki mai e tū kape atu au, au e oki au e. Saula ia, so mai se i tāfiafia i le siva, siva tu o le Pasifika. E te ono mea suka, i lau tene tene mai whaararotonga. Hula hula mai au hoi tai manaia. Sui! Saula ia, so mai se i tāfiafia i le siva, siva tu o le Pasifika. E te ono mea suka, i lau tene tene mai whaararotonga. Hula hula mai au hoi tai mana, tū te mele, e upe te mele, e mama mai au na tū te mele, tū te mele, tū te mele, e mama mai au na tū te mele. Liu. 23 minute te ai nei le itula e 6, aua e te popole fia. Tama o le Popoli'i Brothers ma le Lion Band e pei ona faafiafia atu mo lo outou paia i lenei vaega o le afiafi. E leai e le o se pese faapapua o faatuga faatahili a e pei ona pepese atu ai ia le Lion Band. Ia, o tamaiti mai Laulii Matautu, Matautu uta i Apia, ia, ma le afioaga o Siumu. Ia, o nisi na vaega o afioaga o sia foi auso, le Pupualii Brothers, ia e pei ona pepese atu aua le faafiafiaina o outou finagalo. Ioe, o le isi le vaega na ou tautalagia i le taimi i nai aso ua mavae, i le eseesega o tulaga ia o tatou tagata Samoa ma nisi foi atu motu o le Pasefika. E le faapea ua matuai perfect tele ia tagata Samoa i le kopiina o faafiafiaga a isi atu motu o le Pasefika. Ae e pei ua ta experience ina ia le tulaga lena ona e o le taimi foi o i ai i au faafiafia a lo tatou atunuu. Sa tele lava la ina taape ai ma feoai solo i le lalolagi, ae tainane foi ao Ausetalia ma Niu Sila e promote ia le turisi mo atunuu ia o le Pasefika. E tele lava la ina matou faatasi ai ma mingle faatasi ma au faafiafia ma isi motu. O le mea moni ia, e le o sau tala pepelo pe fatu se tala. A outou faafofoga mai foi la i le pese lea, ia, o le taina o mea faili, e sese ai lava le isi tagata faatoa faalogo lava i le pese lea a le Lion Band. E faapea ai o se pese Cook Island po o se pese faatahili. Po o nisi foi o lena atunuu o lo o, ia, o tama fanau a mai o tatou lauelele ma o tatou laufanua ma le atunuu. O le uiga la o lau tala, a outou vaai foi la i au faafiafia a le tatou atunuu, ae tamure mai tamaitai ma hula mai, tamure mai le siva faa Cook Island ma le siva faa-Tahiti pe hula faa-Hawaii foi. E faapea ai isi tagata ai ni teine o nā atunuu. Ae le o kegi i Samoa. O tulaga foi la i faafiafiaga alii. Ia, e le toe tau fai atua se tala ua outou silafia. Ae i ai a matou siva e fiu le aualii e ao. e te ilogofie lava ma e matauina gofie le ese o le faataupati a le tama tane Samoa ma le faataupati mai isi atunuu. Aemaise lava au faafiafia o lo o latou taumafai foi latou e, ia, e oo foi ia tatou pesega. A silasila ma faafofoga lelei lava i le pese lea o le Sosefina, lea e usu e Fiji, po o le susuga ia Veikoso. E moi lava la ua malie ma logo lelei i le faafofoga, ae te faafofoga atu lava, o lo o pese mai e le tagata e le o se Samoa. Ia ma nisi lava atumotu o lo o ua oo foi i ai a tatou pesega, ua faataitai foi latou e usu. E i ai lava le eseesega. Ia, ae se i pepese mai la ia e tama ma kenge Samoa i pese a atumotu na. E ese lava le fatufatuga e le Atua ma lona fausiaina o tatou tagata. Pei lava ona ou fai atu, e le o maua tele i tatou le maoae ma le lelei ma le atoatoa ona lelei e faatino ai. A o le mea moni lava, e ofo foi latou, ia matou faatasiga e fai. Aua e a alu nei la se road shows a le Pasefika, i o atunuu e i ai, Papua, Solomona, Vanuatu, o Niue, o Cook Island, o le au Maoli, Tonga, Fiti, Tuvalu, Elise, nai atumotu e o faatasi lava la Polenesia ma Melenesia, e tulei faatasi le Pasefika. Ona o aafiaga o le Vasa Pasefika amata mai i le tau faaiuiuga o le 1980 seia oo mai i le 1990, o i ina na amata ona suia ai le tala o le tau. Ia, ua amata foi ona lagona leo i le ma manatu i le climate change e pei ona ona maualuga ai faiga manatu foi a e o lo o mulimulitai i ia vaega o le soifuaga. Ia, e o faatasi lava la au faafiafia ia. E uma, ua fai se malologa, ona faalapotopoto loa lea. Ia, o inugaava mea e fai. E avatu ia upu o pese a tatou e fai ia e photocopy, ia na tufa lea i o. E faapena foi la ia upu o pese a, ia na pepese faatasi ai lea ma fai le tauavaga. O le manaia ia o le faatasiga faapena, ia i lena vaitau o tulei faatasi ma alu faatasi le promotions i atumotu o le Pasefika ua afaina i afa. O i ina la e pei e tupuga mai ai ou lagona na, aua e i ai a matou siva mamafa na, o le siva to'i ma le siva sapelu vaeane o le faafofogaaga a le atunuu. E fiu le aualii e vili. E oo foi la i le tatou siva ailao, siva afi. E moi lava la ua maua, ae ilogofie e le Samoa ia ua masani i ana ia le siva mai a le Samoa, e faapena foi le siva a le isi tagata e le o se Samoa. O le eseesega lena. Ia, ae e ui lava la ina faapatapata mai ma ula mai si ou tei lea o fia feagiai, ia, a la ua silafia lelei lava, e fia, o le pupu o Lee Brothers, tama o le Lion Band. Ia, e pei ona i ai foi i lo latou foi vaitau o lo latou sao taua i le tulaga o faafiafiaga mo lo tatou atunuu. Ia, ioe, e seasea, o atunuu lava ia e seasea matou faatasi i vaega ia, o promotions a le Pasefika, o Palau, ia ma Tahiti. E ese foi lava la, ae e i ai foi lava ia polokalame a le Pasefika o lo o i ai i totonu ia, aemaise lava Tahiti, o lo o i ai polokalame o le sailia o le lalelei o atumotu o le Pasefika, le Miss Pacific Pageant, lena e masani ona, ia, ma polokalame foi o, aua e pei o le vaitau lena, na amata ai ona fafatu mai polokalame i le faatosinaina o le turisi. Ae pei lava la na amatamea mai lo tatou atunuu i Upolu, Samoa i Sisifo. Lena na faatuina ai le tatou teuila. Ia, ona ou te manatuaina lava e peiseai na amata ona lalaga mai e le afioga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i le vaitau o avea ma i lalo o le taitaiga a le faigamalo a le Tootooalii, afioga ia Tofilau. Ia, ae o avea la ia Tuilaepa Minisita o tagata maimoa malaga atu i Samoa. Pei la o ia na na fuafuaina le mea lea. Soo ai le Pasefika atoa. Lea la e faaauau mai lava e oo i le vaitau lenei. Ua leai se teuila o lenei tausaga. Ia ae o mea lava na, a tatou mafaufau la i ai i suiga tetele i nei ona po, ia aua ou te le o mailoa lava, e pau le tama pese lea ou te faalogo atu lea na te usua pese a, o le susuga ia Sam Tukun, lea na te usua mai le isi pese faafiti lena i ai. Ae o le taimi lava la lenei, o le toe taumafai e faamanatu po o le a le ituaiga lomi o le a tatou faia i lenei taimi, e fua i mea sa lomi mai i aso ua mavae. Faafofoga foi la i le pese lea. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds quake at the sight. Glory stream from heaven afar, heavenly hosts sing hallelujah. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Silent night, holy night, Son of God, love's pure light, radiant beams from thy holy face. With the dawn of redeeming grace, Jesus, Lord, at thy birth. Jesus, Lord, at thy birth. Ia, siufofoga matagofie o tama matutua i faafiafiaga o lenei foi vaitau o le Kerisimasi, le susuga ia Jim Reeves, ia, o le pese na molimanao mai i ai le Susuga ia Paul Asiu, ia, mo alofaaga molimoli, ia, i o tatou tagata i vai panoa eseese o le lalolagi, a o tapenapena ai mo le faailogaina o le Kerisimasi i lenei tausaga. Faafetai tele lava Paul e tusa ai o pese foi na momoli mai ai alofaaga, ia tainane foi o le faafogafoga a le tatou atunuu. Faafeiloai ai ma faatalofa atu i si ou uso lea e mafuta mai Niu Sila. Talofa lava alii muamua, malo le soifua manuia. Ia, e i ai le manatu o lo o sologa lelei ia lena foi itulagi aemaise foi o lo outou au mau ai, ia ma le lautelega o si o tatou aiga i lena atunuu. Faafetai le mafuta mai, ia faafetai foi le faafeiloai mai. E le gata i lea, ia o le faatalofa atu i si ou tuafafine lea e mafuta mai Tacoma, Washington. Talofa lava Helen, malo le tauata'i foi i fuafuaga amata o lenei vaiaso, ia e tainane foi o lenei aso faaiu o le masina. Faafetai tele lava i le faatasi mai, ia aemaise foi o le faafeiloai mai. Alolofa atu mo si outou aiga i lena foi vaega o le atunuu. E faapea foi ona faatalofa atu i le faatasi mai o Ana Losa Mafoe. Malo le soifua manuia. Ia, e i ai le manatu, ia, o lo o tumau pea ia itulā o le ao i ina ia te outou i Melepone, Victoria, Ausetalia. Ae faafetai tele i le faafeiloai mai ma le mafuta mai. Ia e pei lava la ona o tatou fetufaai ma o tatou fetalanoaai i suiga o lenei vaitau, aemaise foi vaega e pei ona molimau ai, ia, o le itu lava e faanoanoa ai foi i lea vaega o faafiafiaga. Leaga a matau lava i le tele foi o au faafiafia o lo o i ai, aemaise lava i groups a tagata Samoa, ua matuai atamamai e faatino siva a isi atumotu, aemaise lava i siva faatahili. Ae a sisiva mai loa i siva a le tatou atunuu, ia, ua matuai ou le fia makamaka ai. E, vaeane le faafofogaaga a le E pei ua, e pei ua leai se agaga foi lea e fai lelei le siva a le atunuu. Ia ai ona o le malosi foi lea o le, e faapea it's for fun, it's just only a show. Ia ona uma lava lea. Ae ua ta vaai atu lava i uiga o le tupulaga fou ma le faatinoina o le, o le faiva, ua le o faia i se, i se agaga foi lea e, o lo o i ai atoatoa le loto. Ua na o le faatino lava. Ia, ou te le mailoa po o le a le mafuaaga. Ia, ae o lou lena faanoanoaga pe a ou matamata i faafiafiaga i nei aso. Ua ou le vaai i se full Samoan show. Ua leai. Ia, e, ua mix up a, temporary foi a le siva o lo o i ai i nei aso. E pau lava le faanoanoaga, ia ona o le toatele o tatou tupulaga. A o le mea malie la i ai, ata fesilisili atu foi i nisi o faafiafia, ia, e tele lava ina o ta vaai atu tai pei ni Sapani foi e, a. Ia, a o le mea moni lava, o tamaitai Mexico, aua e kino laiti lava, a. E pei o fuaitino na o tamaitai e moomia i le mea tau siva i nei aso, a. Ana ou iloa foi e faigofie ona faamaopoopo se group faapena i lenei atunuu, a. Ia manu o le fuaitino foi lena ou te sailia e au ia. Ia, a o le mea moni lava, o ka vaai atu, oi, ia, e le ganavale se isi, a. e matua le taitai lava ona fetaui. Leaga la e, a faatino la i le aoga o le siva pei ta te masani ai ita ia. O lona uiga a sau ai le tamaitiiti foi lele 300 ma ona tupu pauna, a i ai lona agaga atoatoa i le mea, e le umi lava ona kolegi kolegi lava i le aoga o le siva lea, ae toe oso atu i luga o le fua ua 100 ma ona tupu pauna. Leaga e, ou te molimau atu lava au ia. E i ai tamaiti sa koleni lakapi i na ona po i le matou au faafiafia i Samoa. E fai mai le latou tala e ese lava le koleni, e ese lava le koleni foi lea i au faafiafia, ese le koleni i lakapi. Mo, ia, leaga e, e le, e le, o lea la e faapea mai fia, e tatau ona fai sau ausiva. E pei e i ai le mafuaaga e augata ai lou manatu i le tulaga lena fia. Leaga e saisaitia i le taimi. E le aoga la le sau foi lena le o le tagata e le o matuai full commit i le mea o le a fai. Pau la le mea e oso ai na o le le toe fia fai o, ae sili lava le se i vaavaai totoa pea. Ma, ia ma le tulaga la lena leaga e i ai lou manatu e, ou te moe pea ma, ou te nofo pea ma lau miti lena. Leaga ua matou talanoa foi ma nisi o lo o fai a latou show i inei. Ia, o lau la lena talatalanoa i ai. A o le tala la na aumai i lau faalogo e lau alii, e le mafai ona fai se full Samoan show. Ia ona ou ata lea, ou fai atu, ua mafai ona fai, sa o matou faia. Matou taamilo ai foi i le tele o atunuu, na o le siva Samoa. Ia ae faatino lava la e pei o le faiga o fesuisuiai toniga, ia, ma feauauai faapena. E fiu ma, ia ona o le lagona lena o lo o saisaitia ai lava ota manatu, e saisaitia i le taimi. Ia, ma e o le tulaga faigata foi, e faale lelei se tupe maua a maketi i nei, i le tulaga lena. Ae ona e tau talatuu mai lava Ausetalia ma Niu Sila i tulaga faapena. A o i inei la i Amerika, tai pei foi la ona faaletonu ia le tau o le CDs, ia ua le o toe i ai ni CDs i nei aso. Ae a manatu i le tulaga lena, e leaga lava le maketi o mea Samoa i inei. Ia pei o le tulaga lena o lo o faifaimalie ai manatu ma lagona i lea foi vaega. Ia ae e pei lava ona fai atu, e tatau ona, po o le a le ituaiga faatino na o tatou faatinoina ai mea i le tuanai ma tatou toaaga e lomi. Ia, o le a foi le faatino lea tatou te lomi i le taimi lenei. Ia, se i o tatou faalogo atu la i le pese lea po o le a le. Ua atamai le teine i la maua nei pese, tufu maua ma le peli. fiafia olioli Poaga i finagalo e le taitai ma e malosi Feoi e sogisogi o le se sili lou malosi Fato i lalo lo melia ua ua ova le faasausili Musika faapena e susuiai so o se taimi. Suga kami mai ou kua, ua lomi mai lou kua, lomilomi mai lou ulu ma lima geʻigeʻi ua oso loku ika, faasolo mai lau lomi ou vae okaoka se talofa e. O kau ke aku ai masi au maʻi lau lomi pei o se fomai. Ua ata mai le teine la maua nei pese Tofu maua ma le peli Tusi faaleotele Tago fofoi o le isi vaega malologi i le vaitaele E ua ata mai le tama Ua ova sole lou faiaga E tau oso atu i le vaa Ae faapulou e le apa Faita nei lava o se taugafaga A lenei o le atu tifaga And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo mau ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90825. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se faalaiti Ngā pese ange iso le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le a lou manatu i lenei taimi? Ka ke koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I le taimi o le, ia aemaise lava le tama le, ia o le matou aiga e selau lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i lenei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke tau silafia se fale mo i. O lena foi na tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Arupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia. E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 521 o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, 90. O se taimi o le afa o le 7 agai i le 8, ia ona feiloai mai lea o le afioga foi i le alii faipule faaolioli, ia e faaauau la talanoaga e pei ona fuafuaina ai i lenei afiafi. Ia, faafiafiaga aufaipese, ia e tova ai foi la outou faafofogaaga ma la outou fita sa, faafogafoga mai Samoa i lenei vaega o le afiafi. Usi mai le faafofoga. Na o tagata na o atu i pei o Tuna ma Fata ma o atu i o e fai ai taua. O lea o le a siva atu faatoa ou tusia lea o se vii o si nuu o Vailele. Leva o matou pese ma tusi vii o tele o nuu. A o le vii lenei, a i ai se Vailele o i nei ma se Fagalii, ia po o le Vaimauga foi. O le Vaimauga atoa, aua o tatou uma o le fanau a U ma Polu, o lea la alu atu. Maniu. siufogoga matagofie o le Punialavaa e pei ona faafiafia atu aua lo outou fita tapuai, a o le maimoaga foi i Samoa ma le faafofoga mai. O lea ua tatonu nei le itula e 7, ia, e toe faatalofa ma toe faafeiloai atu i le paia o le atunuu i la outou maimoaga, ia tainane foi o le faafofogaaga ia i le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei aso. Malo le tauatai feau, malo le fita foi faiva o lenei aso, ia faafetai foi mo lo tatou alaalafaga ma le mafutaga i lenei po ua faaavanoa mai outou taimi, a o tautua le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia. Ia, pei lava o tulaga na e pei ona i ai i lenei aai o Long Beach, ae tainane foi, ia, o auaunaga a alo ma fanau a le atunuu ua pale mai i pisinisi i totonu o lenei foi aai. Ia, o lo o tautua ai le susuga i le alii Mexico ma lona faletua lena o le tamaitai mai Palauli, Motutele Salafai, ia o le susuga ia Rupio ma le faletua ia Fou, ia ma le auaunaga lena o le oloa. Tele oloa tau Polenisia, o taumafa o lo o i ai. Aemaise lava e matele lava i oloa o le tatou lava atunuu. Ia o lo o i ai foi ma le faleaiga, faavelaina ai taumafa Mexico atoa lelei le vaiaso mai le Aso Gafua e tau i le isi Aso Gafua. O taumafa a lo tatou atunuu, ia o lo o faavelaina mai le Aso Tofi seia oo atu i le Aso Gafua o le isi vaiaso. Ua mafuta mai le tamaitai ia Ria Lanson, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava, malo le soifua manuia, malo foi le faafiafia. Ia, o pese lava faapea e mu ai lava le loto, ia, e te i lava le loo matua ua sasae i luga le alaga ae fai le faakaupaki. Ioe, malo, faafetai. O pei lava ona faasilasila atu, ia o tatou Malo lena e tapena mo le faiga filifiliga a le itumalo faaalaalafaga po o le itumalo faapalota o Palauli le Falefa. O isi ia afioaga tetele laueleele i le motu tele i Salafai, i le motu i Savaii. Ia, o ina e i ai le afioaga o Gautavai, Gataivai, ia, ma nisi o afioaga tau e tuaoi ai. O le faaitu la lena, ia, o lea e faamoemoe le afioga ia Leota Lamositele Sio, ia, e tamoe mai ai i lana faiga filifiliga o le palota i le tausaga fou. Se taimi la o le afiafi nei, ia, lea ua tea le 7, ia, maea fonotaga e pei ona feagai ai ma le Vaega Faaupufai, ia, ona liliu loa lea i ai o tatou faatalanoaga, ia, ma tulaga e pei ona i ai le faamoemoe, ia, se i o tatou mataituina foi, po o a foi tulaga o lo o i ai le finagalo foi o le foi tamalii o le atunuu ua mafua ai ona sii lona aao, ia, e fia tauva i le tofi faipule o le itumalo. Ia, auauai atu pea a tatou aufaipese sui filoi, ia, mo le faafiafiaina o lo outou paia i lenei vaega o le aso. Nisi lava ia o pesega tuai, ia, ua seasea toe apaapa i ai i nei taimi, ia, e manaia foi ae toe faafofoga mai i ai i lenei vaega o le afiafi. Usi mai le faafofoga. O taeao Samoa, e tumau e faavavau. Ae le galo i lou loto. Faatalofa ma faafeiloai atu i le faafofogaaga i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu Samoa ua mafai ona maua mai a tatou faasalalauga. O lea foi ua tatou aulia le manuia le amataga o tiute ma faiva o lenei foi vaiaso. Ia alo maia nisi nei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. O tatou tala tomua o le Afioga Lealailepule Rimoni Aiafi, o le sui faipule o Faleata Nu.2, o lo o i ai nei i le paeaiga a le Palemene, lea e faamaeaina i le masina o Aperila o le tausaga fou. O le isi lenei sui e toalua faatasi i ai ma le Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, mai le itumalo o Lotofaga. O le a leai se faiga palota o nei itumalo i le faiga palota tele a le atunuu i le tausaga fou. Ua faaleaogaina e le Faamasinoga le talosaga a Paloa Louis Towers e tauva ai i le itumalo Vaitele 2, faatasi ai ma le Afioga Lealailepule ona ua le faamalieina Tulafono o le faia lea o monotaga i totonu o le afioaga o Vaitele. O le mafuaaga lea ua faaleaogaina ai e le Faamasinoga le talosaga a Paloa Louis Towers ma o le a le mafai ai ona tauva i le itumalo Vaitele lea o lo o tulai mai ai Lealailepule. O le isi talosaga o le sui faipule o le itumalo Alataua i Sisifo, le Afioga Aliimalemanu Alofa Tuuau, o ia foi o le Taitaifono o le Komiti o Tupe o le Palemene. Na ia talosagaina le taofia lea ma faaleaogaina le sa avea ma faipule o le itumalo i tausaga ua mavae, le Afioga Lafaitele Patrick Leiataua Lesa. Ua faamalieina foi la le Faamasinoga e le atoatoa le faatinoina o le monotaga ma ua le mafai ai ona tauva Lafaitele i le palota o le tausaga fou. Isi talosaga mai le itumalo o Tuamasaga, lea sa na o Loau Keneti Sio sa faatulai mai ai. Ua talia e le Faamasinoga le Afioga Papalii Panoa Moala o le a tauva faatasi mai ai ma Loau Keneti Sio. Faapea ai foi la le talosaga a le sui faipule o lo o i ai nei o le itumalo o Palauli, le Afioga Tuifaasisina Risati Lelei Siuao, ia faaleaogaina lona lava uso moni o Aiolupotea Toni Lelei Siuao, faapea ai foi ma le Afioga Mataafa Faavae Fono Faavae. O le faaiuga o le Faamasinoga i lenei mataupu, ua talia uma ia sui e toalua ae faaleaogaina le talosaga a le sui faipule, le Afioga ia Tuifaasisina Risati. A taufetuli uma la ia sui e toalua i le faiga palota o le tausaga fou. O le isi talosaga ua faamaonia ai e le Faamasinoga le Afioga Fata Meafou o Afega e tauva i le faiga palota mai le itumalo o Sagaga Nu.2. O le isi talosaga ua soloia ai le Faamasinoga o le Susuga ia Tuula Kirivi Lafi Tuitui mai le itumalo Lepa lea o lo o tulai mai ai le Palemia. Le faamalieina le Faamasinoga Tulafono o le monotaga o lo o talosagaina e Faletagoai Tausaga mai le itumalo lava o Lepa. O isi sui ua le taliaina e le Faamasinoga talosaga e aofia ai le Afioga Fata Ryan Schuster o Sagaga Nu.2, o le Afioga ia Sinaifoa Vaimoaga Soaemalelagi o le itumalo o Aana Alofi Nu.3, o le Afioga ia Magailefua Maposua Gafoaileata mai le itumalo o Vaimauga Nu.1, o Tevaga Tupuivao Mapusaga ma le Afioga Leoa Tauti Kalepo mai le itumalo o Gagaemauga Nu.1. Ua faaleaogaina uma e le Faamasinoga latou talosaga e tauva ai mo le faiga palota i le tausaga fou. O nisi o talosaga sa taliaina ma faamaonia e le Faamasinoga latou avanoa e tauva ai i le palota, lea e aofia ai le talosaga a Sua Samuelu Sua o le itumalo o Aleipata Itupa i Lalo. O le Afioga a Leumuava Asalemo Tuimauga o le itumalo o Salega Nu.1. O le Afioga Talalafai Toma Amosa o Faasaleleaga Nu.2. Ua alo atu o ia sui uma mo le palota i le tausaga fou. O nisi o sui na toe faaui i tua o latou talosaga e aofia ai le Minisita o Tupe le Afioga Siliepa Tuioti, o le Minisita Lagolago o Tupe le Afioga ia Mulipola Laki Leiataua, o le Afioga ia Vui Seinafo Lava Masinamua, faapea ai foi ma le Susuga ia I'a Sa'u Toeupu, sa toe faaui i tua latou talosaga a o le i tagofia e le Faamasinoga. O Afioga i Alii Faamasino sa gafa ma le faatautaia o nei talosaga i luma o le Faamasinoga Maualuga po o le Supreme Court, o le Afioga i le Sui Faamasino Sili a Samoa, le Afioga ia Niava Mata Tuatagaloa, Afioga Vui Clarence Nelson, Lesatele Rapi, Leiataualesa Daryl Clarke, Tafaimalo Leilani Tuala Warren ma Fepuleai Ameperosa Roma. O nisi o tatou tala o le aso na faamanatuina ai ma faataua ai le tetee atu i le faamai o le HIV AIDS, o le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga a Faimalo Kika Stowers, na saunoa i le saunoaga autu o lenei faamoemoe. Na faatauaina ai e le Minisita i latou ua aafia i lenei faamai oti i totonu o Samoa. O lo o tutū faatasi le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le Asosi o le HIV AIDS ma le Asosi o Faafafine, i le faatautaia lea o latou faalauiloa e tetee atu ai i lenei faamai. A o feagai ai la le lalolagi ma le taufoia o le faamai o lo o pepesi nei i lenei vaitaimi o le Koviti-19, ae le o nofoai ai le taulogologo pea o le HIV ona e le faigofie ma e taugata foi ona togafitiga o le HIV latou. Saunoa le Afioga i le Tamaitai Minisita Faimalo Kika Stowers e sili lava le puipuia nai lo le toe togafitia. O nisi o tala ua silia i le 100 aiga ua maea ona fauina latou fale fou i lalo o le polokalame a le Malo, lea o lo o galulue soosoo tauau ai le Malo ma le Faalapotopotoga o le ADRA Samoa i lona ofisa o le atunuu, aiga e le o lava le faasoa ma o lo o vaivai foi le tamaoaiga. Ua faaalia la e Pulega o nei Faalapotopotoga le ADRA Samoa ma le Caritas Samoa o lo o ave pea le faamuamua i tele o nisi o aiga i nuu i tua e le gata i Upolu nei ae faapea ai foi ma le motu tele i Salafai. O lo o taumafai lava e faasafua atu lenei polokalame i aiga lima vaivai. O nisi o tatou tala ua taualuga le tauvaga lona 19 a le Asosi o Siva Afi po o le Ailao Afi i Samoa. E toatolu i latou na faia i ai le final o lenei foi taleni ma na auai i ai le Afioga i le Alii Palemia na saunoa i le saunoaga autu e tatala aloaia ai lenei faamoemoe i le faletalimalo i Taumeasina. E fa vaiaso na faataamilo ai lenei tauvaga i le atunuu e aofia ai ma le motu tele i Salafai. O le susuga ia Lene Junior Alema ma Vae Laa Iloa, o i laua ia mai le afioaga o Taga e toalua, mai le motu tele i Salafai, ma le susuga ia Jack Tai Laban e toatasi mai Upolu nei na sailia le siamupini o lenei tauvaga. O le faaiuga o lenei tauvaga o le susuga ia Vaelaa Iloa na sola ma le $3,000 ma le siamupini aoao o lenei foi taamilosaga 2020. O lenei taleni o le ailao afi ua lauiloa ese ai lava Samoa i le lalolagi atoa. O le mafuaaga foi lea o le lagolagoina malosi e le Malo faapea ai ma le Ofisa o Turisi i Samoa nei o lenei lava tauvaga. Saunoa le Afioga i le Peresetene o lenei asosi o le ailao afi i Samoa le Afioga Leota Lene Leota e faafetaia i latou sa faatasi atu i lea po. O le autu sili ona taua o le faalauiloa lea o lenei taleni i alo ma fanau o Samoa. O nisi o tatou tala lava mai taaloga, ua toe tumau le ipu o le siamupini a Tepa Tasi i le taamilosaga taitoafitu lea sa faia i Aleipata i le Aso Toonai i le vaiaso na tea atu nei, lea na faaaoga ai le malae lakapi a Samusu ma Lalomanu. O le au mai Tamauli na suea le siamupini ma Tepa Tasi i le faaiuga o lenei taamilosaga. O le tū 3 ma le tū 4 na suea lea e Vaiala ma Vailele, o au ia na faiaina mai ma Malolo i semi-finals. Manumalo ai Vaiala i le tulaga 3, ae tulaga 4 Vailele. E $3,000 ma le ipu autu o le taamilosaga ua manumalo ai nei le kalapu lakapi e Tepa Tasi mai Lotopue i lenei foi taamilosaga ma faaiuina ai le taamilosaga lakapi o lenei tausaga 2020 taitoafitu a le Tepa Tasi. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala manuia tele le tapuaiga Samoa faasoifua ia ma ia manuia. Ia, atonu o lena ua faamalieina foi la outou faafofoga mai Samoa i le auaunaga foi a lenei fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia, e ala i lona sui o lo o afio pea ma papaaao i lo tatou atunuu, ia, ma galueaiina lea vaega e faalauteleina ai ia le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, le Afioga ia Tauala Lovii Tafua, e pei ona galue mai ai lo tatou atunuu i lona ofisa i Mataututa, ia, i le tauaoaoina ma le tuufaatasia, ia, atoa ai ma le fofogaina mai o mea sa tutupu, ia, o tulaga i i vaega eseese na tutupu, ia, atoa ai foi ma nisi foi o polokalame ma tulaga e faatino ma tutupu i le lumanai, ia e pei ona i ai le tautua a le Afioga ia Tauā i lea aso ma lea aso e pei ona i ai foi i lenei aso. Ia, o se taimi foi ona talatalanoa lea i le faalauteleina o lea vaega, ia ae momoli atu le agaga faafetai i lau Afioga Tauā pe afai o e tumau mai pea, ia e tusa ai o le galuega fita e le faigofie. Ia ae o le agaga fia tautua lava aua le paia o Samoa, ia ua faamata e faigofie ai lea galuega. Momoli atu ai le agaga faafetai. Manuia fuafuaga tau amata o lenei vaiaso ae tainane foi ia savaliga amata o lenei masina faaiu o lenei tausaga. Alolofa atu le siufofoga o le taeao fou ma lana saofaiga i Long Beach nei i lau Afioga. E faafeiloai atu i le faatasi mai o Tash Wiko, ia, o lo o faapea mai lona finagalo, ia, i tulaga o tala e pei o le mea na tutupu i lo tatou atunuu, ia, faafetai tele lava Tash e tuu i e tusa o le feiloai mai ma le mafuta mai foi, ia ae fai malu le faiva. Momoli atu le agaga faafetai e tusa ai moni lelei ai tulaga e pei ona saunoa i ai, ia ua silafia foi lea vaega. E faafeiloai foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le Susuga i le Alii Aoao, Susuga ia Kuresa Lemusu, malo le soifua manuia i lau Susuga i le Aoao Kuresa. Ia e i ai le manatu o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le feagai ai ma tiute fai ma galuega i lo tatou atunuu. Faafetai tele lava ua maua mai foi lou avanoa ua tatou feiloai ai, ia o lo o malolosi le tatou auaunaga nei o le siufofoga o le taeao fou, ia mai lava i ona taitai, ia seia oo mai ia i matou o le au galulue, ia ae o lo o matou alolofa tele atu ia i lau susuga i le aoao. Faafetai tele lava i le faatasi mai. O le a vavae foi ia foe o le tatou mafutaga i lenei vaega o le aso, o lea ua tulai mai 21 minute tea ai nei le itula 7, ia o le a ta atu foi si a tatou pese lea, ia tatou te evaeva ai foi i lenei taimi. Lo'u loto e whakamaualalo ia te oe O utulivae ua alanga whamolemole I ni masei saofauina ua ave lea mamaila Ia pau mai o uleanga ia ita O lau faaiuga e pule oe lau afioga O o le a le faigata Teu te fia teu teu i le tava Lou agaga whamaualalo Tusa pe o tele mangalo Haoni o ua so totoe Ia whai a u mo oe E o te ai i le efuefu Pe o te inu mai le sapelu Pe o te nofo i le aau. O se polonga mo lau afioga, ou te talia ma le fiafia, au le tagata pisipisia. E ou te ai i le efuefu, pe ou te inu mai le sapelu, pe ou te nofo i le aasa, ou te talia i noʻu agaga, e fai au mau auauna. O se polonga mo lau afioga, ou te talia ma le fiafia, au le tagata pisipisia. O lau faaiuga e pule oe lau afioga, o le a le faigata, teu te fia teuteu i le tava, lo'u agaga faamaualalo. Tusa pe ou te le magalo, honi oʻu aso totoe, ia fai au mo oe. Sale, eva mai le pese, fika mai le pese. Back in the game, homie, one Sip more so time. it's back. Been gone for Yeah, a minute, but I'm yeah, back. yeah. Le ua sau fai mai ua kagi, le ase mele a ua fai i ka kau le lagi. Magaia le musika sipso usu ai le pese. Musika Samoa e ke faapelepele. Faepa ai fika faaepa musele. Shy guy ia ua iai sipso with the flow le ua fai sau iai. Sila come in the man, Peter with the paper. Roll it up, yeah, come smoke and dance. Matule musika sole. Faepa au fika se fa mole mole. O magaia le mea ua fai, le ua faaepa ai. Ula'i mai se master kuku mai ma au mai. Fika mai le pese ki e va a le su e ko sau fele fele i le au fai pese. E le kau fa se e ai fia ai e se pan ke ke. Fika mai le pese ki e va a le su e ko sau fele fele i le au fai pese. E le kau fa se e ai fia ai e se pan ke ke. So pass me the mic and Shy Guy, turn it up one time. My rhyme is from the mind. I wanna get high like a cloud with good trees from Ben by. My eyes are red bright and shorty, she so fly. We just chillin', chillin' like a villain without the killer sip. So can you feel it? Low key, still spinning, we ain't tripping. Cause dipping like show enough, puff some good stuff. I hope you're ready for us. Ain't no records coming tough. Y'all ain't had enough. Still some more style. You heard it like wow. Me, I just smile. In the meanwhile, well, they all got power, power, cool, cola, mama, wow, and I'm out. E va a le su e ko sau fele fele i le au fai pese. E le kau fa se e ai fia ai e se pan ke ke. Fika mai le pese ki e va a le su e ko sau fele fele i le au fai pese. E le kau fa se e ai fia ai e se pan ke ke. Ka vai po sa vale vale po e va ku ka o na o so sip so. Back in the game, homie, one more time. Been gone for a minute, but I'm back to shine. Ka vai po sa vale vale po e va ku ka o na o so sip so. Back in the game, homie, one more time. Been gone for a You know. minute, but I'm back to shine. From February to January, we do whatever necessary you to get into it. Move to it, groove to it, dance to the music. Baby, just lose it. Tell me, can you do it? It ain't nothing to it. All you gotta do is just go with the flow to the sounds of Sip So. Break it down low, touch your knees, then your toes. Bring it up slow, back that ass up, girl. Let me grind it for sure. Fika mai le pese. ia ai i se panikeke. Ka mai po sa ua leva le po e vaku ka ona o so se sa. Back in the game, homie, one more time. Been gone for a minute, but I'm back to shine. Ka mai po sa ua leva le po e vaku ka ona o so se sa. Back in the game, homie, one more time. Been gone for a minute, but I'm back to shine. Ka mai le pese ki te ki te vaa veni su e ko sau ku fele fele i le au fai pese. E le kau wha se e ai ia ai i se panikeke. Ka mai le pese ki te ki te vaa veni su e ai sau ulu fele fele i le au fai pese. E le kau wha se e ai ia ai i se panikeke. Ka mai le pese ki te ki te vaa veni su e ai sau ulu fele fele i le au fai pese. E le kau wha se e ai ia ai i se panikeke. Ka mai le pese ki te ki te vaa veni su e ai sau ulu fele fele i le au fai pese. E le kau wha se e ai ia ai i se panikeke. Tulai mai le tatou taimi afa tonu nei i le itula e 7. O faafiafiaga au vaipeso e fifiloi molimoli atu pea aua le faanofogofiaina o outou finagalo ia ma fuafuaga foi e pei ona feagai ai i lenei vaega o le aso. O lo o faapena lava ona molimoli atu a tatou pesepesega o lenei po, ia e lelei lava le tatou toe apaapa foi i nai fatuga tuai, ia e fesuisuiai atu foi ma fatuga fou, ia e faamatagofie ai le tatou alaalafaga i lenei po. Tala tomua e pei ona momoli mai aua lo outou fita faafogafoga i lenei po ma lenei aso Samoa e pei ona fofogaina mai e le Afioga ia Taua. Ia e pei o lena o lo o ua amata ona lau iuga o faamasinoga foi sa feagai ma le Supreme Court i Samoa ona o faiga palota o lo o olioli mai. Ia e pei lava ona avatu foi i se tasi o tatou polokalame ua mavae, e pei ua o le isi lenei suiga ua i ai le tatou atunuu. O ona po ua mavae e uma le palota ae faasolo faiga faamasinoga. E toeitiiti lava uma le 3 tausaga na sau ai i le amataga lena paeaiga o alu lava faiga faamasinoga. Ia lea la ua suia foi le umi o nofoaiga po o paeaiga i le Palemene o lo tatou atunuu po o le Malo Tutoatasi, ua le o toe 3 ua 5 nei. A o le suiga la e pei ona i ai, ua le o toe uma le palota fai faamasinoga, a o lea e le i faia le palota a ua amata faamasinoga. O le suiga, o le isi lena suiga tele o nei ona po. A manatu la i ai, ia ona ua tele foi le mau Tulafono fou ua faataatia mai i lenei vaitau. Pei la ona i ai le tulaga lena ua apoina ai e Tulafono le monotaga a sui faatutu foi i itumalo taitasi, ua vaili mai ai ia tulaga ia. E le gata la i lea, ia, a o le isi vaega o le Tulafono ua saisaitia ai ona ia po o a lava, po o le monotaga, po o a nisi tulaga o le fainuu ma le le fainuu, ia o se sui ua fia tamoe i le palota, ia, o i ina lava la i le pulenuu po o le sui o le Malo i totonu o afioaga e pei ona taua ai i tulaga fou o lenei vaitau, ia le vaega lena, ia ona le mafai loa lea ona saini le pulenuu i le pepa o le a momoli i le Ofisa o le Faiga Palota e resitala aloaia ai le suafa o le sui o se tagata ua fia tamoe i le faiga palota. Ioe. O lea la e pei e foliga mai, ia ua tele lava ia faamasinoga ua maea ma ua lauina o latou faaiuga. E i ai isi ua faamanuiaina, ua talia e le faamasinoga itu sa talosaga ai. Ia, o nisi foi, ia, ua le manuia ona ua le faamanuiaina vaega uma o le Tulafono i le silasila i ai a le Faamasinoga, ia e pei ona tulai mai ai ia faaiuga ua le manuia ai le taumafai a nisi. O o lo o faaauauina pea foi la nisi o faamasinoga, ia, a o lo o talia pea po o le a se vaitau e lau ai ia iuga o ia faamasinoga. Faatasi ai la ma faamasinoga e pei ona talosagaina ai e faipule ua aveesea e le paoa o le Fofoga o le Fono po o le Afioga i le Fofoga Fetalai ia alii faipule na e toalua. E pei ona silafia e le o toe po ma le i le silafia a le atunuu, ia le Afioga ia Olofiti Vaai, ia ma le fetalaiga ia Leatiniu Faumuina Wayne Fong. Ia ona ua resitalaina o la suafa i le Pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ae le i maea le paeaiga lenei. Ia e pei o tulaga la na o lo o molia ai e sui faipule ia le Afioga i le Fofoga o le Fono, le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ona e faapea mai e le o ogatusa ma le Vaega 47 o le Constitution o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia, o le vaega la lena o lo o talia pea ma o lo o i ai la ia le talosaga a loia ina ia vave faatino le faamasinoga lea, ia ma maua sona iuga, ae le i toe usuia le Fono Faitulafono a le Palemene o Samoa i le ogatotonu o le masina lenei o Tesema. Ia pei o tulaga lava na o faamasinoga ia i le itu o faiga polokiki ia po o vaega faaupufai o lo tatou atunuu. O nisi o tala e pei ona momoli mai e le Afioga ia Taua, ia o tulaga o lo o i ai le lautelega foi o galuega fuafua ma galuega faatino a lo tatou atunuu, ia e pei ona umusaina ai se tasi o faleaoga i totonu o alaalafaga o le itumalo o le atu Fagaloa. Na o lo o faaauauina ai pea ia galuega fesoasoani a le Malo po o le atunuu o Iapani ia i le atinaega o aoaoga tulaga lua i totonu o lo tatou atunuu i Samoa. Lea la ua maea ona tatalaina nei ia ma umusaina lena galuega, ia o se pine faamau foi lena o le lelei pea o fesootaiga ia ma faiga paaga a lo tatou Malo ia ma lena foi atunuu o lo o fesoasoani pea i Malo tauatiae o le Vasa Pasefika, le atunuu o Iapani. O nisi o tala, ia o tulaga o taaloga, ia e pei lava ona i ai foi le suiga i tatou talatalanoa ai foi i le vaiaso ua mavae, ona o le matau atu i onapo ua alu, ia, e uma loa le taamilosaga lena sa taua i na onapo o le taamilosaga o le Talitā Makesi i le taaloga o le lakapi. Ia ona uma loa foi lea. Malolo atu lava lea i le vaitau o Aukuso, ia, seia toe lagaia foi lava lakapi i ia Mati po o Aperila foi o le isi tausaga. E pei o tulaga na na faagasolo mai ai le faagaoioiga o iuni lakapi a le atunuu i taimi ua mavae. A o le suiga la i lenei vaitau, e pei na lakapi mai lava ina ua uma ia le faamanatuina o le tausaga fou, ia o lea o le a ta le Kerisimasi o lakapi. E pei o suiga na o lenei foi talutalu fou ma ona foi taualumaga ina ua i ai la ia tulaga faapena, ia, o le manatu i ai, ia o se tulaga alualu i luma aua le atinaega foi o lea taaloga i lo tatou atunuu, ma maua lelei ai ni sui malolosi, sui ua iloa ona faaaoga le taaloga ma ona tulafono, ia aua au o le tatou atunuu o lo o fai ma sui o le tatou atunuu i tauvaga tetele o le lalolagi, e pei ona i ai le au lakapi taitoafitu lena e masani ona malaga mai i lenei atunuu, ia e pei foi ona matou talimalo ai i le amataga o le tausaga, le, tausaga nei, aua o le vaitau o Fepuari e masani ona faatino ai le taamilosaga lea, ia ma oo mai ai Amerika nei, ia pei o lena sa matou talimalo ai le tatou au taitoafitu ina ua oo mai i nei le faatinoina o le taaloga. Ia ae le o mailoa la, ia ona ua taofia uma ia vaega, ia ona o le faamai e pei ona i ai i lenei vaitau. E pei o tatou tala na mai lo tatou atunuu, ia, faatasi ai ma tapenaga foi o le faamaeaina foi o galuega foi o lenei tausaga, ia, e pei ona momoli mai ia, e le Afioga ia Taua e ala i a tatou tala mai lo tatou atunuu o Samoa. Talia pea le feiloai mai o le tatou Malo faaaloalogia i lenei afiafi, ia mo faatalitalinoaga, ia, ae o lea ua tulai mai le tatou taimi, toe 21 minute ona ta lea o le itula e 8. O le fautuaga lava i le paia o le atunuu, ia, aemaise foi le mamalu o lo o mafuta mai, ia, se i tautuana. O gafea lava e ave i ai le lalolagi a le lagolago o lo outou paia ma lo outou mamalu, ia, e i ai lava le agaga faaaloalo e talosagaina ai outou finagalo ina ia faatamalii ona fai lafoga, ia, aemaise foi o finagalo e pei ona faaalia, ona o le tatou mafutaga nei, ia, o lo o tatou mafuta ai ma nisi o auauna paia a le Atua, faifeau, le gata i lea o matai o le atunuu, i tapaau ma aiga e tainane foi o tulatoa, ia ma le au matutua, i tina matutua, i faletua ma tausi. Ia o le agaga faa, aua le avea ia mea ma mea o le a manunu ai le toau ufi, ma fai ai se fevaevaeaiga, ia, ia o tatou manatu a, tatou talitonu ai i le alofa o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso ma o tatou faatuatua ia te ia, ona faasaolotoina lava lea o i tatou i lana upu moni. Ia, o le feau lena sa amataina ai le tatou lotu i lenei aso. Ia, se i tautuana outou finagalo ma outou manatu ina ia faatamalii. O gafea lava e ave i ai le lagolago, ia, taatia pea ia, ia, e le afaina lava le felafoai o manatu, ia, ae aua le avea ia tulaga ia ma mea e fai ai se feteenaiga ma va ai le fogavaa i outou finagalo, a ia fai malu mai le faiva. Ia, usi mai le faafofoga, ta atu le tatou pese lea, ia, aua ia la outou faafofoga. Leva ai. Ua toe 15 nei minute ona afa lea o le itula e, ona ta lea o le itula e 8. Ae faatalofa atu i le faatasi mai o le susuga ia Mikaele i Aulualo. Malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i le faatasi mai. E le gata i lea o le faafeiloai atu ia Poto Lilo Maiava, Tauasa Smith. Talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Faafetai i le faatalofa, i le faafeiloai mai. E le gata i lea o le faatalofa atu ia Taimua Faamausili. Feiloai mai foi, ia, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, ia ma ia i le agalelei o le Atua e manuia ai taualumaga faaiu o lenei aso. E pei lava ona faalauiloa atu le afioga ia Leota Lamusi Telesio o le tatou Malo lena o lenei afiafi, ia, e faatalatalanoaina foi i tulaga e pei ona i ai lana tapenaga, ia, mo le faamoemoe ina ia tauva i le faiga palota o olioli mai, palota tele a lo tatou atunuu, ia, i le sailia foi o sui usufono mai itumalo o lo tatou atunuu, aua ia le Maota Fono i Tiafau ma le Palemene o lo tatou atunuu. Tala le itula e 8, ia, po o le sili atu foi, ia, talia pea le feiloai mai o le afioga i le sui usufono faaolioli, ia, e fua lava i le maea ai o a latou fonotaga o lo o feagai ai i lenei taimi o le aso. Ae o tulaga na e pei ona tapena i ai ia lo tatou atunuu, aemaise lava faaiuga o tausaga. O le isi tagata e po o le a lava le tele o le mau faalavelave, e faavagavaga lava ana teugatupe, ona o lana plan ma lana fuafuaga o i ai, e fia spend lana ona aso fiafia po o holidays i lo tatou atunuu i Samoa. E mafua ai la ona autovaa o tatou tagata, ia, e fai Kerisimasi ma faatasi ma aiga i lo tatou atunuu. Aua e i ai isi itu o lagona ia. Aua e na ota faalogo lava i ai la aso ae ta te le i oo mai i inei, a o talavou foi ma laitiiti le ola i le atunuu. Ia, e faapea e le taitai lava ona tutusa le faamanatuina foi o aso fiafia i lo tatou atunuu, ia ma fafo nei, Niu Sila, o Ausetalia, ia, o atu Asia i nisi foi o le atunuu o lo o afifio ma papaaao ai, ia, ma le atu Eulopa faatasi ai ma lenei atunuu. E moni lelei ma faamaoni lea faitau. Aua o le mea moni lava, e le i taitai oo i le Kerisimasi, ia, a ua patui taaloga. E matuai le toe lelei ni faiga o ni feau. Amata atu lava i le toe 2 vaiaso, fai le Kerisimasi a ua leva ona on faasoloatoa faafiafiaga ma taaloga i le tele o afioaga o le atunuu. O le isi vaega na ota malamalama ma manino lelei i ai, e pei o aso ua mavae, o le tele lava o afioaga e faasa taaloga. E uma loa aso fiafia o le faamanatuina o le tausaga fou, ia, sa loa taaloga. E matuai leai lava ni autaaalo a lena nuu, ona o le manatu, ia, o aso o le taigalue o le atunuu, ia malosi le aumaga ma le malosi o le nuu e faatoa le vao ma gagau le vao aua faatoaga. A ia alu aoga foi le taimi o tupulaga talavou i le itupa o tamaitai, ia, e i le lotoifale o aiga ina ia fai le fatuaiga. Faatoa tatala lava le tapu lea, ina ua toe latalata foi i le isi Kerisimasi. Ua ta malamalama lelei i le tele o nuu sa faapena ona fai o latou tapu i na ona po. Ia ailoga o toe faapei i nei aso. Aua a tatou faalogo atu la i le lakapi lea Ia na amata lakapi mai lava i le amataga o le tausaga o lea o le a ta le Kerisimasi, ae o le tele o afioaga sa leai ni au lakapi i aso ua mavae, ua tofu uma ma au lakapi i nei onapo. O lona uiga, ua tele foi le suiga o le vaega. Ia, e pei o lagona na, a, e matuai faaputu lava le tupe a le isi tagata, e moni lava e tele faalavelave e tua, e tua i ai aiga ma faasafua i ai le galulue faatasi o le tamaoaiga e tau fai amo faatasi ai le pitolaau o le faiga faatasi o faalavelave. Ia, a o lo o i ai lava si faapolopolo o le tagata latou ia, aua sona pasese, ia, ma se seleni e agai ai i Samoa i aso fiafia. O le taua lena o le soifuaga faa-Samoa. Aua o Amerika nei, ia, e pau lava le mea e iloa ai le Kerisimasi a Amerika ia, o le tele o fesuisuiaiga o sikaili eseese o matauila emoemo. Ah. Na pau lava lena. E gaga uma o le Kerisimasi, ia, ma ni nai aso e pe 2 pe 3 pe 4 e sosoo ai. Ia ka atu, ia ua talai uma i lalo. Pe na pau lava lena. E le faapitoa foi ni aso e malolo ai galuega i lea vaitau. O isi lava tagata e galulue ai i le aso Kerisimasi. Ia, ou te le mailoa i Niu Sila ma Ausetalia po o a taualumaga o ia foi vaega i ia foi atunuu. Ae e pei e faapena lata ita matamata i lenei atunuu. Ia ona ou faamoia loa lea o le talitonuga lena sa i ai i o tatou tagata. E le avea lava le manaia o Samoa i ia vaitau o le faamanatuina o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, ae e i ai la ia tulaga e pei e malie foi la i lea vaitau. Aua a laitiiti le tupe e alu atu ma le tagata i Samoa, e tatau lava ona ia ausia le 15,000 e alu ma ia. Ia pe tuu i Niu Sila e auauai atu ai. E uma loa sia vaega, ia valaau mai i e o faamuli o le, ia lafo mai sina fia, ia lafo, e uma lelei lava i Samoa. Aua e faafesagai lava ma tama la i Samoa. E pei lava e fai, ia ona o uiga lava o tatou tagata. Ia fai la o le taimi e taunuu atu ai i le inu a matai. Ia faamaumau atu le, ia le inu a faletua ma tausi. Ioe. Ia oo i le afiafi o le faigalutu a le faifeau ma tuaoi. Ia na o se moa lava e fai ai le ii o le kauga. Ia ae toe fai foi tufagatupe i lena taimi. Ae pei o le tatou aganuu, a leai mea ia, ua iloa ai pei e le aloaia ma amanaia lau faigamalaga. Ia o asiga, e foi mai se faigamalaga ua matuai faaopoopo pauga o le isi lava tagata po ua... Ae a faapea la o le tagata foi lea o lea e maua i le toto maualuga ma le suka, e lelei lava ona sauniuni, tapena lelei le ato fualaau aua e le mailoa mea e tutupu i Samoa. Tulaga lava na e pei ua masani ai tatou i lea tausaga ma lea tausaga. Ae po o le a foi le faigata o ia vaega, e le uma lava le nanau o le loto o le tagata Samoa ina ia spend lava ona holidays i lo tatou atunuu. Ia pei a fiafia lava le loto, ua leai lava popole i le 20,000 lea ua alu i le faigamalaga. Ia ona toe sau foi lea toe galue i le tausaga atoa. Ia o nai vaega lava ia e pei e talatalanoa atu ai i mea na tutupu i le tatou atunuu, faatasi ai ma nai suiga ua aliali mai foi i lenei vaitau. O lea ua toe 6 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, se mai le faafofoga, e fai lava ma faafiafia atu ma tova atu a tatou pesega sui fefiloi. Se au fai ai te whapea. Tusa e tau hani ma tau o lau mana mea. Te ai ona o le tausia ina o matua le faapogai. Na e tauto mai ai a ua sili lau vaai. E tui palalava au i feau le tele o taimi. Au tafafao tuagane ma tietie pasi. O te moe le pō ma le maligi o uloi mata. Ua pei o le gata e fasia ai pupula o na mata. E le o au o se faifalifu ma se leoleo. E le o se faitaga mea ma se fuluulo. Uo. E le o se tama se manu ua e fai faapea iau. Le tanu atu i kokolina e fai moutou alua. E faapea lava oe e le i maua atu lau vaai. Le taavale lena e sau ai ae tumamao mai. Ma lona siu leona o lagona, baby, see you tomorrow morning. Oi aue i tae lota fatu peita te oti. Ua ou maua taitaia nei ma oe i le tulimanu. Au tutu atu ai na o au ma lau faamalu. Ou te le iloa e no ai ai se isi tagata. Talu na e apalai i le fale fai ulu a le mala. E le o au o se faifalifu ma se leoleo. E le o se faitaga mea ma se fuluulo. Uo. E le o se tama se manu ua e fai faapea iau. Le tanu atu i kokolina e fai moutou alua. Faafo'i mai suga o lau maa. O lea ua tatonu nei le itula e 8. Ia, o lo o talia pea ia taimi foi e avanoa ai ia lo tatou Malo e pei ona logoina mai mo ni faatalitalinuaga i lenei afiafi. Ae o lo o outou faafogafoga mai pea ia i faafiafiaga a aufaipese foi fifiloi ia mo le faanofogofieina foi o finagalo e pei ona i ai i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Suiga tetele na o lo o i ai ia Samoa ma le lalolagi i nei ona po. Ua masani foi nei itulagi i le feagai ai ma faamanatuina foi o Kerisimasi e pei ona i ai. Ae a autovaa mai la tatou mai atumotu, ia e pei e i ai lava lo tatou manatu e sili ai lava o tatou lava atunuu moni. Ae e le avea foi ia ia lagona ma mea o le a tatou le amanaia ai foi tu ma aga a lenei foi vaega o le lalolagi ua avea ma nofoaga e faamautu i ai i lenei vaitau o le soifua. Ae pei lava ona talia pea ia le avanoa o le tatou Malo e pei ona fuafuaina i lenei afiafi. Ia, ae o vaega na e a tatou manatu la i suiga ia, ia ona o tatou fesili lea, po o le a se vaega e tatou te aoaoina ai nei suiga. Aua o nisi lava suiga e pei e faalemasani tele ai tatou, o lo tatou aumaia pea o mea ona soifua mai ai i le atunuu. Tatou te taumafai la e faamalosi ai lagona o tupulaga fou i nei ona po, o alo ma fanau ua soifua ma ola i ese mai mai lo tatou atunuu. O vaega la ia e pei e tau i ai se lagona foi lea, e le mafai ona o tatou gagaumataina le laau e tatou te aumaia ai mea na o tatou soifua ma ola ai i le 1940 e faatusatusa i le 2020 lea la uma nei. Aua o le aoaoga na aoaoina ai i tatou i lena taimi, o le matatau lava i le Atua ma le faaaloalo e ava ai i le aumatutua. E fai mai isi lagona ma isi manatu o pulega faamatai i totonu o le afioaga ma le nuu e aliali mai ai le faakominisi. Ia, ou te aumaia la le upu foi lea faamuagagana a le atunuu e sao ae le ao. Leaga e leai ni tu ma ni aga faaaloalo a kominisi. A o tatou suesue loloto lava i le faakominisi lava ia, e leai e faatonu lava i le pulufana le malosi o lana faatonuga. O ai lava e faatuuala ma le logosaia le pulega lea, ia o le iuga lava a le o le pulufana o se isi vaega e faataunuu ai le oti. Faasala, o le tuu lava i totonu o le falepuipui e iu lava ina oti ai. Ae e peiseai e ala ona gagana foi ia ia tagata e talitonu i le faakominisi lea o pulega faamatai i totonu o leaga e e a foi e maualuga ma matietie le tulaga faaaloalo ma le amanaia o aiatatau a tagata. Ona i ai lea o le manatu lena, o Samoa ua uma ona tofi. E tofi le mea e feagai ai le tagata matua, ia ma e le afaina ai i totonu o le lotoifale lava ia o matua ma fanau. Ae le faapea la o le a le vaaia ai ni tulaga faaaloalo. Leaga o le isi lava tu e aliali i totonu o le lio lea o matua ma fanau, o le va o le feagaiga a le tama ma lona tuafafine, o le fesootai mai foi o le tuafafine i lona tuagane. E le mafai la ona aveeseina e, e le faapea la o se pulega faakominisi, Ae ona o le upu lena o le, o le tatou faa-Samoa, o Samoa ua uma ona tofi. E tofi le mea ua uma ona tuumatamaga mea uma. A malamalama lelei la i ai le teine ma le tama Samoa, o le, o le fafine ma le loomatua ma le tamaloa ma le toeaina Samoa, e leai lava la se mea o le a faapea ane ai o lo o i ai le faakominisi i totonu o le matai system a le atunuu. E fai lava i tulaga faaaloalo ma tulaga e tausia ai le va nonofo lelei i totonu, leaga e mafua foi ona fai tulafono a nuu e afua mai i le fono mamalu a alii ma faipule o matai o le nuu, e taofiofia ai le amio paaa o tupulaga. Leaga o le fou, o le fuata ma lona lou. E sau lava lea augatupulaga ma ona suiga, o ona le mafaufau o i ai, po o ona foi amio faatamalii e i ai, tauagafau. Ia, e milo faatasi lava la ma e foi o lo o i ai le soifua totoa faapea ma soifuaga le e taumamaluina ai ia au aiga, ia ma aloaloese mai ai i Tulafono a le nuu. O le uiga lena o Tulafono. Tai pei lava o Tulafono foi na poloaiina e le Atua ia lana auauna o Mose, ina ia liolioina ai le soifua amio le lelei a ona tagata, a lona nuu o Isaraelu. E le fou la ia mea o Tulafono i le lalolagi. Ua loa lava ona feagai le lalolagi ma mea o Tulafono. Faapena foi la le tatou atunuu o Samoa. E tatau ona i ai ni Tulafono e tausisia ai le va fealoaloai ma le nofo lelei o tagata, ina ia tausia uma e a malamalama uma la tagata o le afioaga, tagata uma ua tutupu mai lea nuu ma lea nuu, ia o latou Tulafono na fatu e o latou tama ua avea ma matai o le nuu, lea e faia Tulafono ia. Ona ola fiafia lava lea. Leai se mea o le a faatuuala ai, leai se mea o le a lagona ai se faatautee i Tulafono ia. A ia amio pulea. O le amio pulea la lea, e limataitaiina e faatonuga a matua. Lea la ua tele ina autovaa mai i fafo le atunuu, ua soifua ma ua masani ai foi i tu ma aga a atunuu eseese ua afifio ma papaaao ai. Ia ona faapena lea o lagona o nisi o matua. E faapea ia aoao a latou fanau i le mea na aoaoina ai i latou i lena vaitau. E le o se mea leaga le aoao o fanau. Ae tatau foi ona vaai le tagata aoao i le o le a aoaoina. Tatau foi ona fai fuafua ma manatu i le tulaga o le a aoao atu i tupulaga fou o au aiga ua soifua i lenei atunuu. O le finagalo fia feagiai, ae i ai Tulafono i isi nuu e pologa ma anahepi ai le generation fou. Ioe, o suiga na, e pei o e le i oo ia sau talanoa i Tulafono o lenei vaitau, e pei o lea e amata mai i tua fia ae faafetai. Faafetai tele lava i le lagolago mai. O le a i se taimi ona pai foi lea i ai o se lagona vaivai o le saafi a le faioa ma le tatou polokalame. Ae o lena le manatu ina ia tautuana ma le matua i Samoa, matua Samoa o lo o ua afio ma papaaao i Amerika po o Ausetalia po o gafea lava. E le mafai ona ulufalegofie i alo ma fanau i lenei vaitau, mea na aoaoina ai tatou i le 1950, se i faasolosolo mai lava. Aua o nei aso, ia, aumai ma faataitaiga le taimi e fai ai taumafataga i totonu o le aiga. O ona po ua mavae, ua uma lava ona tuumatamaga ma totofi mea o le atunuu. E pei e gafa lava ia le faiga o tau, le gaosiaina o taumafa i le itupa o alii, aemaise la le faiga o se saka po o se suavai. A i ai la ni, ia po o ni suai'a, o mea faigofie na e fai lava e le itupa o alii. Ia, ona uma loa lea o faigalotu i le afiafi, o le taimi la o le mea o le a sosoo ai, o le fai o le taligasua ma le taumafataga i le afiafi. E muamua lava la ona ave le, ia, aua e le aai tietie i na ona po. E saofafai lava i lalo. Ia o le, o fea lava le pito o lo o filifilia e le tamā ma le tinā e nonofo mai ai, ia o luma e nonofo mai ai tamaitai, teine o le aiga. Ia, a o le aupoa lava ia, o le talatua e fai mai feau. Ia ona faapena lea. Faatoa aai lava ia le itupa o taulelea, ia pe a uma ona tali le sua, e faapena foi le tausiga o matai. Ona po nei la, ua leai la se mea na. E le faapea e, ia e pei e maua i le lotoifale faale-ekalesia mea na. Ae o lo o i ai la le mea lena e tupu. Leaga foi o le mea o lo o fai mai ai ia le gasesega po o le gaooina o taumafa, ia o totonu o umukuka foi le puipui, pei e faipotu. O i ina la e sao ai lava le ai faaleleaga o le isi. O la e le i taulelei mai luma i le saofaiga a le Ekalesia ma le latou faafeagaiga ma lona faletua, a o la ua aai le aufaifeau. E valaau atu i le taimi o feau ae, ia ae omai ma gutu e uu mai o la e tau pupugi mama o la e, a. O suiga na, ae ao lava ona faifaimalie foi lea, a, aoao malie i tupulaga, a. E i ai lava le taimi e aai ai. Ia, a o totonu lava ia o le lotoifale o le aiga, ua aai faatasi lava, leaga o lea ua aai tietie. Ia na uma loa lea fai le tulaga foi lea, o le tagata e maoga, ia, alu ia i le tua i le sink e fafano ai ma ua le o toe i ai le tu ma le aga lena o le saofafai mai tua ma le apa fafano ma le solo fafano. Ua le o toe maua la le tulaga lea. Ae tatau lava ona aoao, aua ne i vaivai ai le aoaoina i tulaga na. Pei o suiga na e tatau ona manatu i ai ia tupulaga matutua e aoaoina ai nai tupulaga fai mai o le atunuu ua soifua ma ola i nei atunuu tatou te i ai. Ia ma ia logologoa'i ai le, le matagofie foi o tu ma aga a lo tatou atunuu. Ia, a ta atu se pese lea, a o talitali pea ia lo tatou Malo ia, i le taimi e fesootai mai ai. Hey yo, big wave. Turn the mic on. Small time alongside JW. My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Start my truck, let's all jump in. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you, life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Okay, your mama ngwele. Step on the dancing floor. Hips be winding, DJ rewinding. Take it to the island way. Okay, your baby mama. Put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jam in this small jam way. Jam, jam, jam in this small jam way. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Aiko, aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ne. Let me take it from here. Solomon girl straight up, right hoochie mama. Make me party non-stop in a island banda. Swing those hips and back it up to me ragga. A chance for party ladies do the doggy doggy. I'm jamming island reggae, rapping blue, green and yellow. Me tapping on me beat, make a slow wine for me baby. Speakers pumping, people jumping. We jamming the island way. Shout out to the good time crew all across the islands. Grab your shoes, let me 2x2, and now we're shining bright like diamonds. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Yes, one drop it, drop it low now. Take it to the max now. Jump in the small jam way. Wind it. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. We go, we go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. Wind and go down again. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body backward. Twist it back. We go left, left, we go right, right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says you want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. I go, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Chucking more fina, ane. Chucking more fina, ane. Chucking more fina, ane. O lo o outou faafogafoga mai pea i faafiafiaga o Faipese Sui Fefiloi. Malo lava le tapuai mai ma le fita maimoa mai i lo tatou atunuu e toe faafeiloai atu ai i la outou maimoaga i le agaga faaaloalo i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, 17 minute tea ai nei le itula e 8. Ua matauina o lea e toe 50 minute o lo o totoe o le tatou polokalame. Ia, ae pei foi ona fuafuaina le faatalanoaga foi ma nisi o faipule faaolioli o lo o tapena mo lo tatou mo tofi faipule aua le Palemene a lo tatou atunuu. Ia, ona i ai lea o le manatu, ia, atonu o le a le toe gafatia i lenei taimi, ona e fefe foi ina ne i alu alu, ia, ae le aoga foi ona faatopelau se feiloaiga foi ma Malo foi e pei ona autovaa mai. Ae o le a se i talia pea i lenei taimi, ia, a fesootai mai, ia, ona fuafua lea i ai o se vave e vave ai ia lea foi feiloaiga, ia, o a ni tulaga leaga e manatu foi, ia, ina ne i pe faafuasei le ma maea tapu taimi faatapulaaina i luga o le Facebook Live, ia, ona tupu ai lea o ni tulaga e popole ma le tau ai i se fiafia lagona i lenei auaunaga. Ae e matagofie le tulaga lea e pei ona faasoa mai e le tamaitai Afia. A manatu i ai i le taimi ua mavae, ma le faatinoina o pulega i totonu o afioaga taitasi. Ia ma le manatu la lena o nisi e faapea e faakominisi ia pulega a matai a lo tatou atunuu. E faalelagolagoina lelei e lou manatu. Leaga o pulega ia, o pulega aua le tausia o le va nonofo lelei o le atunuu ma tagata o le afioaga ma le nuu. E le soona faasilitofo i ai se tasi. E le maoae foi ia pulega ia. E pau lava le tulaga e pei ona aliali mai i le faatinoina o faigasala i le taimi ua mavae. Ia, e pei e i ai le manatu i le sala lena o le ati ma le lau. Leaga e fua foi le faatinoina o le sala lena i se agasala ua matuia i totonu o le afioaga e faatino e se tasi o le aiga. Ona i ai lea o le manatu, aisea o le a aafia ai fua le lautelega o le aiga, ae tainane e toatasi pe toalua na faatinoina le agasala lea. Ae pei o le vaai atu i ai i le tofa ma le faautaga a tama o le nuu ma faiganuu i na ona po, ina ia aoaoina ai finagalo o tagata o le nuu, ina ia aua lava ne i faasilipule se tasi, aua ne i faasilitofo se tasi i le pule. Ia, ae pei i lou manatu ua fai lava si ogaoga o le faatinoina. Ae ona pau foi lava o le tulaga sa i ai le malosi foi o nai toeaiina ma o tatou tuaa i taimi ua mavae. Ae mo le vaitau la lenei, ua tatau lava ona fai toatoa lelei ma ona i ai se manatu foi lea e ina ia toe fetuutuunai muniao. Afai lava ua matuia tele se faatinoina o se agasala i se tasi po ua soli tofaga, po ua, ia o upu tuusao lava, po ua moe tolo i le, i le, i le faletua o se matai taua o le nuu. Ia e le gata i lea, ia ua, ua faatilotilo i le, i le faletua o le faifeau. O agasala pito i mamafa ia i totonu o afioaga. Ona tatau lava lea ona pau le, le fuiniu i le lapalapa, pau tonu lava le samala i le ulu o le fao i le na faatinoina le agasala. Ae o tulaga la ia e pei e matau atu, ia, o le a ati ma le lau ma keke'a uma ai ma tagata o le aiga. Ia, o lea e pei e foliga mai ua feiloai mai le tatou Malo, ia, lea foi la o le a ae alo mai Samoa, ia, o le a liliu loa i ai a tatou fesootaiga, ia, mo faatalatalanoaga, ia, i lenei 50 minute e totoe o le tatou polokalame. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lau Afioga Leota, ia, o le Malo faaaloalogia foi o le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. E matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. Hello, hello. O lagona mai au Leota. Lea ua, ua, lea ua alologa lelei atu, faatalofa atu foi i le, i lau, i lau, i lau Afioga, ia faapea foi le mamalu foi o le polokalame, ia, ae le gata foi i lea, le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao foi i le i la foi itu o le kelope, ia, aemaise o le konitinete malosi i totonu o le tatou i nei i le tatou lalolagi. Malo le soifua. Ia, tatou taufai faamalo lava aua vaeane le saunoaga Leota i lau Afioga. Ia, e pei foi ona ta faasilasila i le maimoaga ma le tapuaiga a le atunuu, ia, o le feiloaiga ma le talanoaga ma lau Afioga foi i lenei vaega o le aso. Ia, ae masalo pe faatoa liliu mai lau Afioga i fonotaga foi sa tuagia ai, ia, a o lea la o le a amataina, ia, ona e le o toe umi foi se taimi o lenei auaunaga, ia, e tusa ai o taimi faatapulaaina i luga o le Facebook Live e pei ona o matou tautua ai Samoa. Ia, ae o le a amata atu ia se fesili i lau Afioga i le sui usufono faaolioli. O se i aumai lava sau saunoaga foi i lou itumalo, a o a afioaga o lo o lavea ai i totonu o le itumalo, ia, i le taimi lenei ma le agaga faaaloalo lava. E. Ia, faafetai, faafetai i lau Afioga. O le itumalo lea lea sa faaigoa faalele o Palauli le Falefa. Ia, a leaga ua, lea ua sui nei fuainumera ua Palauli 2. A o Palauli le Falefa, ia, o nuu lava ia e a foi lele o le itumalo o lo o i ai o le afioaga lea i Gataivai, ia, o Gautavai ma Sili, ia, o ai foi lele o Papa, ia ma Puleia. Tusa o alaalafaga na o lo o i totonu o le matou itumalo, vaeane lau Afioga. Ia, lea la ua manino atu, aua e pei o le vaega lea sa fia maua atoa i ai, po o le a le suiga o le tauga o lea ua i ai, ua le o toe itumalo faaalaalafaga, ia, a ua itumalo faapalota, ia ma ona numera lena ua faanumeraina ai. Ia, faafetai o le lea ua maua atu e tusa ai foi o le saunoaga i lau Afioga. Ia, se i fai lava se tala, Leota. O le a se tulaga foi ua ae ai le finagalo, ae o le matau atu o le atunuu ma se matou tau matemate atu, o lo outou itumalo le isi itumalo leva le sui lea i ai nei i totonu o le Palemene o lo tatou atunuu. Ae se i aumai lava se saunoaga malamalama i lau Afioga Leota, o le a se afuaga ua ae ai le tofa i lau Afioga ina ia e taumafai mo le tofi faipule a le itumalo? Ia, malo faafetai mo le faafesili. O mo au lava ia e i ai lava lou lagona faalele ua o lou manao e faaauau lau tautua i le itumalo, aemaise le amata mai i le matou nuu, faaauau lau tautua i le itumalo e auala lea i le tofi faipule, aua e i le, i le, o se manatu faalele a faapea ae, ae ausia le vaega lea, ia ua tele foi avanoa e mafai ona e fesoasoani ai i le itumalo i le i lou tofiga, i le i lou tofiga lea faafaipule. O le e saolele lau saunoaga ua o lea ua 20 tausaga, lea ua savali le 20 tausaga o e le o suia le matou faipule o lo o i ai nei. Ia matau atu foi ia, ia ma le agaga maualalo lava. Ia o le tele foi ia o nai tulaga o lo o manaomia e le itumalo foi i ona suiga e tatau ona i ai. Ia ae le o e le o e le o iloga ona loga mai i le taimi lenei. O le mea la lena ua ae ai se finagalo fai ia te au, ia ua fai foi si leva lou matai i le i le matou nuu lea i Gautavai ma Sili. Ia ua leva foi ona ou tautua i ai i le itumalo e auala atu foi la i si o matou nuu. Tele foi nai au fesoasoani foi o lo o ave i ai. Ae e i ai lava lou talitonuga e mafai ona faasafua atu foi ia lou iloa ma lou tomai o i ai, ia aua ua feoloolo foi le tele o galuega sa ou auauna i ai, aemaise ai totonu foi o le Malo, ia e mafai ona ou taumafai e faasoa atu foi lou iloa lea, ia e mafai ai ona ou fesoasoani i tagata i nuu o le matou itumalo, ia ae le gata foi i lena, o aiga taitasi. Malo, lea ua maua atu i lau faalogo Leota e tusa ai o lau saunoaga. Sa i ai le soifua auauna o lau Afioga i nisi foi o Matagaluega a le Malo. Se i faalautele mai a ia le tulaga lea mo le silafia e lo tatou atunuu, po o a ni matafaioi foi o i lau Afioga e ono faafofogaina e lou itumalo i le taimi lenei, ia ma fai i ai la latou filifiliga. Ia, faafetai. O masalo po ia a ou fua atu i ai ua iloa po ua lata i le 40 tausaga talu ona ou tautua i le Malo o Samoa e auala i galuega sa ou i ai i Matagaluega eseese sa i ai. Amata mai le ina ua maea mai foi aoga mai Niu Sila, ia ona amata lea o lau tautua i le Ofisa o Fuainumera Faamauina, ona o lou faailoga muamua lena sa maua mai foi i o i aoga i Niu Sila. Na uma laia o le Matagaluega lena ua ou alu i le Faletupe o Atinae. Fai la si umi na ou i ai i ina, masalo pe 17 tausaga o ou faigaluega i ina i le Faletupe o Atinae. Ia, ona uma laia o le Faletupe o Atinae o ou faasolo mai i le mea faalele e tau o le fesoasoani mo pisinisi laiti, lea e tau o le SPEC, ia ua sui nei le igoa i le taimi lenei. O au lava la le Samoa muamua na tofia i ai aua sa aumai o le fesoasoani mai le Malo o Niu Sila, ia na ou tautua ai lea i ina mo tausaga e 4, ia o ou faasolo mai i le Ofisa o Tupe, sa ou faufautua faapitoa ai foi i le Malo o Samoa mo le 6 i le 7 tausaga i le mea lea o le atinaeina o pisinisi laiti, ia ma tui ma le fesoasoani lava i le taumafaiga ina ia tapue ia pisinisi i totonu o Samoa, ina ia faale, aemaise lava pisinisi mo tagata Samoa. Ia na ou faaiu loa lea i lau tautua ina ua ou faigaluega i le National Health Service, o le auaunaga faasoifua maloloina lea na ou faaiu i ai, sa ou pule ai mo le 5 ma le afa tausaga. Ia, na maea lea o lau tautua lena, ia na ou taumafai loa lea i le palota talu ai, ou te le i manuia la. Ia na ou sau loa lea i tua ou fai nai au galuega faalenuu ma ou fesoasoani lava i totonu o le matou nuu ma le itumalo i tausaga uma ia e 5 ia ua uma atu nei. Ia, ona o lo o i ai lava lou lagona, ou te toe fia toe taumafai tasi lava pe mata e, a foi e, o lau naunautaiga lava ina ia ou, ina ia mafai ona ou avea au ma faipule o le matou itumalo. Ia lea la e taatia ai nei i le taimi lenei. Malo. Ia i le taumafaiga. Faafetai. O lea ua manino lea vaisua e pei ona fesiligia. Momoli atu ai le agaga faafetai ona e malamalama lelei vaega uma e pei ona e saunoa. Ina ua toe ae le tofa i lou finagalo Leota, o le a e toe taumafai e tuu lou sa i gatai i le gataifale i le taimi faalua, aua le aloina o vaega ia pei o upufai o le Malo. O, o le a se finagalo a lou afioaga aua e pei au i ina le sitepu muamua. O le a se tou feiloaiga ma tama o le afioaga ma se latou saunoaga foi e fua la i lau tou tofi ua 20+ tausaga o i ai. Se i sa faigofie lo latou taliaina o lou finagalo. Ma le agaga faaaloalo a Leota. Malo faafetai. E le i faigata. Leaga foi ou te le i malolo lava na maea le ia le filifiliga talu ai, e le i toe faapea la ona ou toe faamutu lau lau tautua i le matou, ia aemaise lava le matou nuu, ia ia Gautavai ma Sili. E le i i ai lava se taimi faapea na motusia ai lau ia le matou mafutaga ma le nuu ma ou i ai ai i totonu o le saofaiga a le nuu, ia fonotaga masina lava e leai lava ma se taimi faapea na e le i vaai foi isi ituaiga mea faalele pei faatoa lata i le palota faatoa e alu atu. Faatoa alu atu faalele toe, ia a o au la, na ou faaauau mai lava. Ia, na latalata mai loa i le taimi faalele ua amata ai foi ona silasila le nuu pe mata ua tatau foi ona toe tilotilo i se tulaga faapea. Ia, ona mai lava lea o le fesili po o le a sou finagalo, ia na ou tuualalo atu lava lea po o le a se, ia se a foi se ia se silasila a le nuu. Ia ona, ae o au ou te toe fia taumafai, ia ona faapena foi lea ona latou taliaina ma le fiafia i matou alaalafaga ia e lua, aua foi e te manatua foi o Sili ma Gautavai e tasi lava le nuu. Ia, pei o le mea la lena e ia te au lava latou o se fiafiaga, o se fiafiaga ia te au. Ona o te masalo ona o lau tautua e le i motu mai lava i le taimi lava lena na uma ai foi lava le palota, ia ma ua tele lava ina latou silafia foi, ia nai fesoasoani sa mafai ona ou tuu atu i totonu o le 5 tausaga lea na tea atu nei. Malie. Malo faafetai. A o ta i ai lava la i le tulaga lea, e pei la ona e faamanino mai i lau saunoaga, e le i ai se faafaigata o le tofa ma le faautautaga a le paia foi o le afioaga, ua faamalieina foi i le tautua, e tainane foi o la outou mafutaga ia i totonu o le lotoifale o le pule a le afioaga i ona vaega uma na e tautuaina ai le afioaga. Sa i ai la se lagona o le afioaga e fesiligia ai lau afioga i le pati ua e manatu o le a e tauva ai ma e lagolagoina? Ioe, ioe, o le a foi lele, ia, aua e lelei lava ia, ia foi totonu o fonotaga foi a le nuu e, ia ua iloa foi ia, e fagasao lava ia, ia faafesili foi a toeaiina pe a faapea o la e fia mautinoa ma e latou te manaomia le tautala sao. Ia, ina ua faapea mai loa laia po o fea le, ia le itu lea ua, o lea o le a ou agai i ai. Ia, e le i faia le fono lea, a ua uma ona i ai lou mafaufau i le vaega o le a ou alu i ai, ona o au le isi sui faavae o le matou vaega lenei. Ia, ua uma la na foi na faaataata atu foi ia i ai i toeaiina, ae le i faia le fono. Ae ina ua fai la le fono, ia na fesili mai loa laia po o fea le vaega lea o le a ou fuafua i ai. Ona ou faapea atu loa lea, o o lea o le a ou alu i le vaega fou lea ua lea o le a lea ua a o le taimi lena e le i aloaia le faatuina o le vaega. A ua uma la ona ou logoa le matou nuu i ai i le tulaga lea. I le vaega fou la lea ua taua nei o le Faatuatua i le Atua ua Tasi. Ia, ma avatu foi ai ma mafuaaga ia te au a latou ia, ua ou lagona ai, ua tatau ai na Na foi lele na ou alu i le vaega lea, ia le talia fiafia uma e le matou e le matou nuu ia le ia lau faamalamalamaga. Ia fai mai, ia ua lelei. In fact, o le o le o le o le tau faapea mai o le tuua, fai mai ana e sau nei, fai mai e le o ia te alu ai fanua matou te le malilie atu ia oe. Ia ai po o se talasua faalele na aumai, ae ou te vaai atu lava, e leai o le lagona foi lea na i ai i totonu o le matou nuu. Malie. Malo, faafetai. O le a i ai se taimi ona tatou e liliu mai lea i le vaisua lea, i le finagalo malilie o le afioaga ina ua e faalauiloa ma e saunoa i le Vaega Faaupufai o le a e lagolagoina. Ia e tainane foi ou tofi i faigamalo ia ma Matagaluega eseese o le a ta oo atu i ai i se taimi o muamua. Toe foi i ai ni nai fesili ma le agaga faaaloalo. Ae o se isi vaega e lausilasila i le itumalo, o a nisi vaega o atinae e le o mafai ona faamalieina ai le, le finagalo o le itumalo i le auaunaga a le tofi tuai o lo o i ai, ua e manatu o le a amata ai sau auaunaga mo le faamalieina o vaega ia e moomia e lou itumalo mo le faaleleia o vaega? Ia, malo faafetai, faafetai mo le mo le a foi lele o le fesili, pei ona ou fai atu e le i motu lau ia lau galue i totonu o le matou itumalo i tausaga ia ua uma atu nei. Avea la na ma le avanoa faalele ua mafai ai foi ona ou na ou sailiili ma ou talatalanoa, ou savali ma ou tilotilo, faalogo, ua mafai ai ia te au na ou iloaina lelei ia, ua matuai manaomia lava ia lau fesoasoani i totonu o le itumalo i vaega la nei. O le mea muamua, o le tele o feoloolo lava le tele o nai aiga o lo o manaomia le faaleleia o latou tamaoaiga. Tonu lava o aiga foi ia e filogia lava, e i ai aiga lelei, e i ai aiga le faalelelei tele, ae foi isi aiga ua tulaga le lelei lava le latou tulaga faapea, aemaise lava i mea tau fale. E feoloolo le matou itumalo i le mea o le vai, aua o le matou, o le matou sili ma Gautavai e malosi tele le latou vai, pe silafia foi ua leva na mufalo foi o le Malo le matou vai, a o la e pe e le o lue lava le matou nuu i ai i le tulaga lea. O le manumanu la lea i le mea lea, so e malosi la le o le matou vai tumaoti la, matou te le o lavea la i lalo o le vai faalele o le Malo, ia o lena la e a foi le, o lea la e feinu uma ai ma papa ma puleia i le vai lea e sau mai uta ia matou. Ia a na o i la i gatai vai o lo o alu i lalo o le vai o le Malo. Ae o le uiga o lau tala, ia o le faamanuiaga lena i le tele o aiga, o la la e lelei le suavai. Ae tele o ua amata na faalele na faateleina le ia nuu, aemaise lava le matou nuu lea i Sili, o lo o tupu ma ola ia le nuu. Ua tele foi lava la mo ulugalii laiti foi lele ua amata na o lava latou ia e fai o latou fale ma fai o latou atinae ma tulaga faapena. Ia, o le mea la lena o lo o i ai la se vaega o le nuu e le o maua le mea lea o le eletise, le power, ona o tulaga na. A o le taatia ia lena mea, a o le fesoasoani faalele i ai ia latou ina ia mafai ona latou tausia latou aiga, aua o le savali nei i totonu i tua i tua atu o le sauauli o alaalafaga ia, ia o le toatele ia o aiga pe tasi lava le fale ua oo atu i le toa-10 tagata i totonu. Ia o le taimi foi e taumomomo lota loto po o le a le mea o le a taumafai atu i ai. E pei o le vaiaso atu nei ona tua na ou savali ai foi i totonu o nuu uma o le itumalo atoa lea. Ia, puepue mai ata o aiga ia faapea, ou te manao ou te sau e fai o lo o i ai nai faalapotopotoga ia ou te manao e talosaga faalele ia, po o i ai se avanoa e mafai ai ona latou fesoasoani mai i se mo se le housing support ina ia mafai ai ona faaleleia ia ia tulaga lea i nai aiga ia. O lau focus, ou te manao ia aveese aiga ia ma le mea lea e tau faapapalagi fale o le poverty line. O lou talitonuga e tatau ona na foi lele na faasafua tutusa ia tamaoaiga o aiga pei o le o lau o lau matafaioi muamua lena lea ou te taumafai au te ina ia ausia. Ia, o le tulaga lona lua, ia, o lo o i ai matou faleaoga foi, matou aoga, ia, ae e le o lelei ia le tulaga foi o lo o fai ai aoga. O la ua feoloolo faleaoga, ona o fesoasoani mai fafo, tai pei o le matou faleaoga fou sili na ou faia le talosaga i le Malo o Iapani. La la e manaia le faleaoga, ua manaia ua fou le faleaoga o sili, ia a o le tele ia o le manaomia o mea foi e le o lava kesi, e le o lava nofoa, e le lava ia mo mea o api aoga, e le o i ai ni tusi faitau. Ia o lau galuega lena lea e fai i le taimi lenei, o le taumafai ina ia fesoasoani foi le galulue ma faiaoga ina vaai po o a mea la e manaomia e faalelei ai aoga a tamaiti. Aua o lea e te faalogo mai foi i ai, o isi taimi ta te faalogo atu foi i le Matagaluega fai mai lea latou te faia lea mea ma lea mea ma lea mea, a e alu i totonu o faleaoga, ona iloa ai laia, e ese lava le tala lea e faasalalau i totonu o le a foi lele o le leitio ma le e ese le mea la e tupu i totonu o aoga. Ia o nai mea na lea e taumafai atu ai e fesoasoani atu i ai. Maomia ia o mea lea o le upega tafailagi, aua manatua i le taimi foi lea o le Koviti, ia sa tele ai manaomia le faiga maiga o aoga i luga o mea na. Ia ae e leai ni, e le i mafai ona fai. Te le iloa i ai e le Malo po o le a le mafuaaga na mafai ai na fai. E lea foi la na avatu ai le fesoasoani a le matou vaega faaupufai e auala atu i le mea lea na fai fua. Ia o le mea la e laki ai matou, vaai ane foi lava, tusa e ola loa le matou, e ola uma loa le matou itumalo nei. Ia ae tipi loa i le isi aso le ia la, o la la o la la lelei la faleaoga ia aoga o le matou itumalo, o la e maua lava la le free internet lea lea o lo o i ai nei. Ia o tai fiafia ai lava la nai faiaoga fakalele o le auala la e access ai laia o mo mea o education programs fakalele e fesoasoani ai ia latou. Malie. A o le o le mea taua ia te au, o nuu ia o le matou itumalo, faalagolago lava i le faatoaga. Manatua foi o sili, o sili e organic ia sili e sa mo mea o vailaau ma a. So e fakalele e o a o le isi la o aemaise lava ia nuu uma ia o matou, e tele ia o le talo e lea export ai e masani lea e alu atu e faamoemoe atu i ai ia le export ai i nuu ia o matou aua e lelei le quality o le talo. Ia ae toe consistent lava le supply, a o le pona lava o le leaga o auala galue foi e oo i ai aua e mamao i uta le a. Ia o le ua leva ona talosaga le ua leva ona talosaga se auala galue aua e le lelei lava auala galue i matou nuu lava nei aemaise lava Sili ma Gautavai. Ia a lea la na faatoa tali atu le Malo i le po o le a ma le 6 masina talu ai, na latou ai le masini, tasi le masini la e sua, e oo mai le taimi lenei e le i uma le auala galue. Masalo po ua 5 nei masina talu na i ai le ai o le kamupani pito sili la na faaletonu i totonu o Samoa lea foi ua tuu atu i o. Ae manatua na o le 2 kilomita le umi o le mea e mafai ona sua i lalo o taiala o lo o i ai. Lea la e oo mai le taimi lenei, e le i uma ona fai le 2 kilomita. Ia, a o le isi pona, e le e kolosi le vai, e te manatua le vai o Sili a pa, e leai se auala sima e tu e. O la foi la ua tele nai tupe ua alu ai i le faasima atu o le auala, pa mai le vai toe malepe. Ia, tusa la, a ou fua atu, o lea la e tau fesili le matou nuu, po o afea e uma ai le auala galue ia. O se disappointment foi lele ia matou. O la, ua avatu foi le fesoasoani, ae pei e avatu ae pei e fai mea pepelu, pe a faapea tatou te tuu i se gagana tuusao faale. Ae ia au lava latou ia, e they can do better, ona o le tele o le sao o le matou nuu, o le matou o nuu o le matou itumalo i mea ia, ia ae pei e faataetaealuga le avatuga o le a foi lele o le fesoasoani. Ia, pei o mea na e a foi o lea ou te tau, o lea la o te o le luitau ia te au i lou tilotilo atu ia auala e mafai ai ona ou fesoasoani ina ia faaleleia atili ia vaega ia. Ia, aua e la ua feoloolo mai nei matou o le matou itumalo, ona o la ua fai le falemai i Satupaitea. O le falemai na i ai na ou faatuluna i le taimi na ou pule ai i le falemai. Malie, malie. A la la ua la la ua toeitiiti a lelei atoatoa, aua lea la ua agai loa i ai le. A o totonu lava o nuu ma alaalafaga, i lou lava talitonuga, e tatau ona faamalosia lelei ia falekomiti vaai, aua o i ina e, o le point of contact muamua lena pe a faapea e tulai mai se faafitauli po o le a lava le mea, ina ia tatau ona fai faalelei mo mea o falekomiti e totonu o nuu ia, aua o latou na e gafa ma le tauavega o polokalame faasoifua maloloina, ia ma isi polokalame e ave i totonu o le nuu, ina ia taumafai ai a foi lele e tausia lelei ia le pulega o nuu. Ia, pei o vaega la na lea ou te taumafai ou te toe tilotilo i ai e faamalosi i ai lau auaunaga i le taimi nei. Ou te le tau faatali foi lava i le faipule, aua pei ona ou fai atu, na amata mai lava ia lau fesoasoani i le taimi vaai na uma mai lava ia le palota e oo mai la i le taimi nei, ia o le a faaauau lava la ia lau polokalame lea ma le faaaloalo. Malo, faafetai. Atonu o lea ua manino mai ia nisi foi o vaega taua o fuafuaga alualu mamao a lau Afioga e faaauau ai pea lau fesoasoani i si ou itumalo, e ui ina e te le i pale i le paeaiga o le a tau faamaea nei, ia a o lena lava e soosoo pea ma faaauau pea le tautua seia oo mai le aso. Faatasi ai la ma nisi o vaega e pei ona e saunoa e ono oo i ai le faaleleia atili o lau tautua ma le galue fesoasoani foi aua le afioaga ma le itumalo, ia pe afai e topule ia le lagi e to manuia i ina i le taumafaiga. Ae e pei e matau faaleiloga atu e le mamao i matou i inei i Amerika. Se i aumai lava se saunoaga malamalama i ai Leota. E moni o lo o i ai ia ni afioaga o lou itumalo o lo o lavelavea eleele i fuafuaga ia ma a le SLC lea e pei e tau puepue atu ai sa matou faalogo pe moni lea vaega o lo o aumai i la matou faalogo. O lea ou te, o lo o i ai, aua e i ai ia, o le afioaga lea o Papa, leaga e i ai le freehold land o Papa la e i ai pe afe ea latou eka la e i ai i ina i Vaimele ai Satupaitea. Ia, o lena la e a foi e i ai foi nai faafitauli i ai i ina. A o o lo o o le taimi nei lava la o lo o galulue ai foi lava Papa latou ia i le toe taumafaiga ina ia toe faatulaga lelei ia le ia le ia le ia le ia le ogaeleele lea o lo o o lo o i ai le latou claim faale. A o o la i gataivai, lea ou te faalogologo atu sa i ai le fuaga o fanua na fai ai. Ou te le o mautinoa lelei po o le a tonu le mafuaaga na fua ai na o fanua o gataivai, ae le fuaga isi fanua o isi nuu ia tai pei o le matou nuu. A o le matou lava nuu latou ia, o la e a foi e saogalemu lava ia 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 fanua, tulaga o fanua. A ua tau tau atu foi i ai nai au o la i uta i gata i gataivai po o le a le mea na aua na faasolomua atu le faipule lea i le avatuga o le Matagaluega lea avatua fua fanua ia. A ua silasila atu ai fai mai o le o lea ua amata na faa na faa na faa faatino le galuega i lalo o le o le Tulafono vaalele o le o le o le o le toe faatulagaga o o o mo mea o o o la foi tauga o mea o o boundaries o o nuu ma alaalafaga ae le ou tau fesili atu la i ai po o le a le mea ua fai ai na o gataivai ae le o faia la isi matou nuu aua as far as I know na na uma loa na fua i ina ia le toe logona atu foi la ia e le i maua lelei foi se aua o lea la na ou faapea se ou faatalitali lava la po o le a le taimi e o atu ai e fua fanua o le matou nuu ona ou ona ou faalavea laia. Ae oo mai lava la i le taimi lenei, ia ua le toe onoono atu. Ia, o le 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 mea la lena lea e talia nei. A o manu la lea ua ta talanoa ai foi i le mataupu lea, matou lava le isi itumalo na ave le mau tetee lava i le i le i le Tulafono foi e tolu lea o lo o malumalu ai nei le tatou atunuu. O au na taitaia le o au na taitaia le ia le mau a le matou nuu ia ia i Gautavai. Ae pau lava le matou itumalo na tetee uma nuu i ai i le i le i le i le pili lea. E leai se nuu na na foi na na lagolagoina le ia le ia le pili. Sa i ai foi ia taumafaiga foi ia a nisi o le Malo na o atu i totonu e taumafai e liliu mafaufau o ai foi o matou, ae le i ai se mea na taotasi uma ia nuu o fai le latou tetee. O au la na taitaia foi le matou ia le matou foi nuu i ai le tetee. Ia au a latou ia, e leai ma sou palaai i ai po o sou fefe ua o laga ou te malamalama lelei foi i ai i le mea lea i Tulafono ia e tolu lea o lo o lea ua i ai nei le matou talitonuga a faapea ae tulai mai le Vaega Faaupufai a le FAST i le Malo, e matou te toe aveesea Tulafono leaga e tele tele le faaletonu, e tele tele le aafiaga o fanua o tatou tagata Samoa pe a faapea e faasao le Tulafono lea. E le taufesiligia, o le a lava ni ia ni faamalamalamaga e aumai e le Malo, a la e a e toe faitau lelei Tulafono ma le tulaga la e faatulaga mai ai, ia ai la seiloga o se tagata e faaletonu le mafaufau ona le malamalama ai laia i le vaega lea ma lou faaaloalo lava. Malo, faafetai. O lea ua e saunoa le tulaga e pei ona o atu ai fuafanua ma e taua ai sa taulamua ai lava la outou faipule ia Faumuina Liuga. Ma le faaupuga, o lea ua amata i gataivai ona fua tuaoi. Ae emo ane, ua na o le tuaoi lava o gataivai e le i toe faaauau lava i nisi afioaga o le itumalo po o nisi afioaga i tua atu. E, o le a sau, sou finagalo i ai? Ua talaole le faipule ma, ma le faaupuga lea? Ia, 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 vaange lau saunoaga nei, te o faapea o tau faaleaga atu i se isi. Ia. Aua e pei lava lo, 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 pei ona ou fai atu, sa ou fesilisili atu lava po o le a le mafuaaga, aua o lea ou te iloa foi se i ta talanoa ai foi. Sa fai foi le galuega lea i tua i Aleipata ma i le itumalo lea i o i le vaimea lea i Maa. Ae pei lava ona oo mai loa foi i Falevao ma Falefa la, pei o i ina la foi e gata ai foi i ina ia le mea lea. Ia, ia. E pei e foliga mai na uma loa i ina, me'i atu loa i o i o i Gataivai. Uma loa Gataivai, le iloa loa po o fea le isi nuu la la ua oo i ai le faasologa. Ia ou te masalo na o le vaega lea o lo o i totonu o le Malo e mafai ona latou talia maia le ia le ia le fesili lea e a foi lele e i ai. A o le ou te faalogo atu i ai o le mea lena na tau eseese ai ia le ia tulaga foi i le galulu ai totonu foi o le o le fonotaga saofaiga a alii ma faipule o Gataivai, ona o le o le o le o le o le mea lena fi foi le nuu e fesili atu i ai i le faipule, ae le maoti mai foi lana tali agai i ai. A Ia. Ia, ou te le iloa la pe sao, a o lau faalogologo atu ai, na mase ai loa i ina ma le ma le alii faipule i ina. Ia, ou te le iloa la i ai pe o le a la se tala i lenei i lenei taimi. Ae ia au lava latou ia, sa tatau ona avatu faama o le tulaga o mea, faamalamalama muamua, o le a le mafuaaga, mea uma ia faapea, o le a le mea o le a ala ai ona fai le mea lea, aua tusa o o le faamanino lena lea e tau e tauagi nei, lea e tauagi mai nei fai mai o mea uma e faamanino. Ae a i ai la isi mea foi e alu alu lava le manino loa, ia ona te i lava lea ua moloau atu o le iloa po o fea le mea ua agai agai i ai. Ia ai ai na na vaai atu loa le toeaina ua faaletonu i ina, e faapea loa, ia ua lava lea, se i toe solomuli i tua ai ua faatali se i uma le palota toe faaauau. Ia ma le faaaloalo lava. Ia, faafetai o le a le ai se agaga e tulituliloaina pea ia le tulaga lea. Faafetai o lena lava e mau le toovae, ia, e tusa ai o le finagalo agai i le teuina pea o le va tapuia ma le va nonofo, ia, i tulaga maaleale e pei ona maua atu foi o sa matou faalogo. Ia, ae a la agai atu ia la ia nai fesili e tusa ai o vaega e pei ona e taua i le amataga ma e saunoa i ai. O lea e pei e matauina, ua 46 tupu tausaga o lou soifua tautua i Matagaluega eseese a le Malo. E foliga mai la, o oe o le tama a le Malo. Ia, a o lea ua toe tapena lou finagalo e te momoe auā se fofoga o le itumalo i le Maota o le Palemene o le atunuu, a lea pei ua e alu agai i le pati e le o i totonu o le lagolagoina o faigamea a le Malo. Se i faamanino mai lava si vaisua lea Leota ma le agaga faaaloalo. Ia, e a foi, ia ua ai, ia te silafia foi, ia mo mea o Vaega Faaupufai, Malie. Ia, tusa o le mea lea ou te taumafai atu aulia, ia, o le, i lou, i lou, i lau ia tulaga ma lou lagona, ua i ai lava le taimi ua tatau ona sui le tatou kapiteni foi o le auvaa i le pulega o le Malo. Aua a tatou talanoa i le Malo, ia o lea tatou te talanoa i tagatanuu ma le atunuu atoa. A o le faafoeina o le Malo, lea e filifili ai e tagata ia le ia le Vaega Faaupufai i le latou lagona, ia o latou na lea ua la latou la latou faatinoa ia le pulega o le Malo. Ia i le taimi la lenei, ia o lo o o lo o faatino e le e le Vaega Faaupufai a le HRPP, a o lou lagona i ai, ua umi tele na i ai i totonu. Lea ua amata ona oo i le ituaiga tulaga faalele na tou te silafia foi, tatou faalogologo mai foi i fafo, ia ua ese foi taga ia ua alu agai i ai. Ia aua latou ia o le tagata i lau tilotilo i ai, ua oo i le taimi ua tatau ona i ai se suiga. Ia, e le faapea la o se suiga faalele o se faatautie i se mea, a o se suiga i le matou talitonuga ina ia malupuipuia ia tulaga o lo o i ai ia ia le a foi lele ia le ia le le soifuaga o tagata i totonu o Samoa, ona i le matou vaavaai atu i suiga o Tulafono ma suiga o isi mea ia ua faatumu, ua e ono ua tele le avanoa e lepetia ai ia le tulaga o lo o le o lo o nofo lelei ai ia tagata o le tatou atunuu. Ua tele ina ua saveu isi mea faai e mo mea mo sensitive issues faai e atili ai ona maua le feeseeseaiga o tagata i totonu o le tatou atunuu. I le matou la matau, ia, faafetai i le Malo o le HRPP e tele foi latou mea lelei sa fai. E le, e le, e le tau tau i tua o lalo aua atua na mea. Ae na foi e tou te tilotilo foi i ai i le Malo o le Malo o Amerika latou, na o le lua lava term o le tagata uma loa. Ona o le naunau faalele a sui, e o atu foi nisi mafaufauga fou i totonu, e o atu e faaleleia atili se mea o la ua i ai. O le matou foi la tilotilo i ai, o le matou vaaiga lena. E le faapea a matou atu loa, ia, e leai, e leai se mea o le a alai fua ona soona saveu ia le filemu i totonu o le tatou atunuu. Lea ua matou iloa lava e matou ia le tulaga e tatau ona faafoe ai le Malo, pe a faapea e manuia le matou taumafaiga. Ae o le, o le, o le, o le, o le mea taua ia matou, ia tuufaatasi tagata Samoa ina ia ina o faatasi ia, ia i ai latou leo, ia i ai latou lagona, faamanino ia i le, i le fau, i le, i le faufausia o le faatulagaga o le o faatinoga o galuega tau atiae i totonu o le tatou Malo. Pei la o le, o le, o le matou na tilotilo i ai. Atonu e eseese se ni auala e matou te faia ina ia ausia ai le matou, ae o nei foi auala matou te vaai matou i ai, o auala tusa o auala e lelei atu i lo mea la e i ai nei i le taimi lenei. Ia, ia o le, o le, o le autū lava o le mea, ia sili atu le, ia le tulaga o lo o lo o i ai le ia tamaoaiga o le tatou atunuu i le taimi lenei, i se taimi o i luma. E o le matou, o lou lea lagona i ai. E leai lava la ia se au i se mea tau faapea ou te faafefefefe, o lea ua ou faapea o lea ua ou declare i le i le FAST. E leai, e leai se mea ou te popole ai aua ia au lava latou ia, o la e musumusu. Ma le faaaloalo. Ia, malo faafetai, matagofie le saunoaga Leota e tusa ai foi o lea vaega. Ia ona o, o taimi lava ua faatapulaaina mo o tatou feiloaiga. Ia, e faamalulu atu ai foi ona o ia vaega. E fefe foi ma popole ia ina ne i alualu motusia faafuasei ae atonu o lea e lava nai minute ia e totoe ia e avatu ai nai fesili tau faaiuiu o le ta mafutaga ma le fesilafaiga foi i lenei aso. O le autovaa atu o Saina i lo tatou atunuu. Se i fai lava se saunoaga Leota. O le a sou silafia e ono afaina ai le lumanai o lo tatou atunuu i le autovaa atu ma le anoano o Saina ia matou te faalogo atu ua tau le asa se malaga foi lea faapitoa le momoli atu ai o tatou tagata ma faatietie atu ai ma ni Saina. O se i fai ane lava sau saunoaga Leota i lea vaega. E tele le o le o le o le foi lele o le o le lagona lea o lo o i ai nei i totonu o le tatou atunuu pei ua ua tele lava le popole. Ia, aua o se faataitaiga o le popole, ia lea ua amata ona oo atu i tua ia talaiga a Saina i isi nuu i tua. Ia e tala loa le faleoloa a le Saina tapuni uma faleoloa nai Samoa la ia. Ua lava lena faataitaiga e a foi e tau atu ai le feau lea o lo o tupu nei i totonu o Samoa. I le i le i le vaega lea. Ia, mo au lava ia ma le matou Vaega Faaupufai, o se popolega e tatau ona matou tilotilo totoa i ai pe faapefea ona handle le mea lea. Aua e te e silafia foi, ia o lea foi e i ai mo mea o faiga paaga i le va o Malo, ina ia taumafai faalele ia aua ne i satia tele le tulaga lea, ona ia ma le isi, ma le isi foi itu, ina ia te i ua avea se matou tala, po o le a se matou, ni matou taumafaiga atu e fai ina ia faafoia ai le mea lea, ma mea e faapea mai ai ituaiga mea foi o le faailoga lanu, faailoga tagata. Ua, ia, aua foi na e te silafia le tulaga o lo o faagasolo ai le lalolagi. O le, o le faa, o le, o le, o le mea faalele, o le blessing lea e i ai nei i le matou itu, o le taumafai e tilotilo i ni auala e foia malie atu ai le mea lea, e toe faa, ina ia mafai ona toe, ona toe, ia, aua o le, o le mea lava lea o le retailing industry latou ia matua dominate lava e Saina i totonu i i. O le mea e leaga ai, ia aua manatua foi o tatou e, ia, e maua le polofiti e ave i Saina, aua foi o la e tana le repatriation o le polofiti e ave i fafo. Ia, o le foreign investment policy lena lea o lo o i ai nei. Ae ana faapea o la e maua le polofiti a le tagata Samoa, ia e taamilomilo ai i totonu o tatou, avatu sia mea ma le faifeau, ave sia mea ma le nuu, ave sia mea i i, mea faapena. A o le Saina la, e maua lana polofiti ave sao loa i fafo aua e leai ni mea faapena o tupu i lona olaga i inei. O le eseesega lena, ma o se, o se, o se popolega tele i le matou i le matou vaega, aemaise ai au aua ou te faamaite mea, tai pei la o le mea la e i ai i le tele o isi nuu matou te fai lava le matou silent campaign e taumafai e aua le talia, aua le talia. Ia a o le faalavelave foi a faapea o lea ua i ai mo mea o aia foi ia tagata faapea mai e pule lava le tamaloa ia i lona fanua ma mea faapena, ia faaopoopo atu i ai ma le tele o le tupe lea e ofa atu i ai e, ia ona iu lava lea ona malolo le tagata lea ae malo le Saina. Ae ou te tautino atu ia outou, e i ai le matou mataupu e, ia se matou galuega e fai agai i ai, ina ia taumafai e foia le faafitauli lea. Ona e tele ia o le revolution lea matou te vaai atu i ai lea e faasolosolo mai ai. Ia, e i ai le taimi e te au oo mai foga le mea, ia, ua nofo ia e le vaega lea le tatou Palemene. O le isi lena vaega. I le lumanai. Ia, so e, atonu e le mafai ona ou faamatala tele ai au i atua se, ae tau ina ia ou faapea atu i lau afioga, e le o se mea mama ia matou le mea lena. Ma o se mea o lea o lo o i totonu o le matou faiga faavae, ina ia taumafai ina ia matou foia le faafitauli lea. Malie, malo faafetai. Tusa ai foi o tulaga e pei ona e saunoa i ai i lea vaega. Ia, ae i lau Afioga i le sui usufono faaolioli, lau Afioga Leota, ia, e pei lava ona tautalai i popolega o lo o i inei, ia, ona o taimi faatapulaaina i auaunaga faapenei. Ia, ae ona i ai lea o le manatu, ia, o ni nai toe minute o lo o totoe o le ta mafutaga ma le fesilafaiga foi i lenei vaega o le aso, ia lafo atu ia i ina e te saunoa i nisi vaega e le i aafia i ni au fesili. Ia, e tainane foi, ia, o se toe tatalo i le itumalo, ia, aua le faamoemoe. Ia, nau saunoa ia lau Afioga Leota. Ia, faamalo faafetai i lau Afioga Tuilaepa e tusa ai foi ma le tulaga o le ta faatalatalanoaga, ia faapea foi ma sau taumafaiga atu foi e faapupula atu nai nisi mataupu e auala mai i fesili sa tuu mai. Ia ua o se avanoa faaauro lenei ia matou, aemaise matou ia o lo o taumafai atu i le tofi, ina ia mafai ai foi ona faailoa atu o matou lagona ma ni manatu. Ia atonu e maua mai foi e le vaega o le tatou atunuu, ia ina ia faufau ai foi ia sa matou vaa lea o lo o taumafai atu. O le isi vaega i totonu o le matou manulauti lea matou te tilotilo i ai, e matou te manao lava ia tele le recognition e avatu i tagata ia i fafo o lo o alaala, o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i fafo. Ia a tilotilo atu i ai, 500 miliona lea mai totonu i totonu o le atunuu e auala mai mo mea o remittances. E tatau lava ona i ai se recognition i tua atu o lo o faapea mai faafetai. O le mea la lena i le matou lea e matou te tuleia lava foi lea e tau i ai lava sina a matou eseesega, a o le aotelega e matou te mananao lava e le gata i amanaia i mea o consultations ia e fai, a o le amanaia o le latou leo e mafai ai ona latou i ai i le filifiliga. Ina ia mafai ai ona faapaleni le mea. Aua a le iloa pe a faapea loa e tatala faapena, e faamalosia faapena le avanoa, le iloa pe faaluaina le sau o le mea i totonu. Ia le toe manaomia la ia o ni tagata Saina se i tulou pe a faapea e, i le vaega lea. E le mafai ona motu. E tele le mea o research fai o fai e le au palagi fai mai aua tou te faamoemoe tele i le mea lea, e i ai lava le taimi e motu ai, a o lau tala lea ou te fai atu ia oe, e le motu le mea lea. I le sootaga lenei, ia, ma e, o masalo o sau upu mulimuli lena ou te, e avatu ai ia se matou faamatalaga mautu, leaga o lea ua uma ona faamautu i totonu o le matou Vaega Faaupufai. Tasi lea mea matou te agai atu agai i ai, o le taumafai lea ina ia faaaloaia lelei mo mea o feagaiga i le va o tatou ma i inei o le Malo o Samoa pe a faapea mau tulai mai, ia ma vaega o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i vaega eseese o le lalolagi. Ia, aua e pei ona ou fai atu, o lea ua toeitiiti lava faamoemoe atu i ai le, o le afa, o lea la ua leai nei a le hotel, ua leai se tupe o maua mai mea tau turisi ma isi mau mea. Toe pau lava lena o le mea lea e faalagolago atu nei i ai. Taimi lenei, 11 miliona i le vaiaso le mea lea e sau i totonu. Ia vaevae oe i le agalelei ma le alofa o le Atua e tiga ona outou pagatia foi i lena atunuu tele, ae lea e sau lava le alofa i totonu o Samoa. Ia, e pei o le mea lena e faauma atu ai lau talanoaga. Faafetai ia te outou e tusa ma le tou agalelei ma le tou manatu mai i le tatou atunuu. E ui lava ina outou faalogo mai foi o lugala lo le tele o taimi, ae leaga o la e faamalumalu mai le alofa o le Atua i tatou, ia tatou, lea ua ala ai ona faapea le tatou mafutaga i lenei vaitaimi. Ia, e a foi e, afai foi e o le a se tou faalogologo mai i lau Afioga faapea foi le mamalu o tatou atunuu i se upu ua sala po o se gagana foi ua le tautasi foi i se tau faalogologo, ia ave ma malu i puega ia so ia le tou finagalo ona o fai foi ua i se faamatalaga ua le pea le saunoaga faalogologo. A o le matou agaga autu i le loto maualalo, e le faapea a faapea e matou te o atu i le isi pito lea, ona faapea lea o matou foua se, ia se tulaga faapena. O aga na o le temokalasi lea e faapea mo le healthy democracy, ina ia taumafai ina ia e i ai nisi tagata e o atu i ai i totonu, e avatu latou leo i ai i totonu, ina ia mafai ai ona fau ia malosi le tatou Malo. E o le matou lea tilotilo agai i ai. Ia, ona faapea atu lea, ia, tau ina ia fesoasoani mai pea le alofa o le Atua foi i lena itu, ia avatu le malosi e faapea foi ma le tomai ia te outou, aua foi le tautuaina o le tatou atunuu mai lea foi auaunaga. E faapena foi ona momoli atu a matou talosaga ia te outou, aemaise le ina i le nuu tele a Amerika, ona o lo o fai lava sina faaletonu mai le tala o lo o aumai e tusa i le tatou faamai loa ia ia fesoasoani atu le Atua ma faamafanafana atu i lo outou mamalu. Ia, pei o sina faasoaso atu lea i lenei itula, faafetai tele lava faaaloalo foi i lau Afioga ma le mamalu foi o le atunuu. Ia, ou te faapea atu foi ia i latou o lo o i ai nai latou aiga i le matou itumalo, Papa, Puleia, Gautavai, Sili ma Gataivai, o lo o o solosolo lelei lava mea uma le tatou itumalo. Ia a faapea foi toe faafesootai mai i totonu o aiga o le tatou itumalo, ia tautuana ma outou au lenei o la outou auauna lea e tautala atu. Ia a o lo o taumafai atu foi i le tatou nofoa, ia a faapea e manuia, ia o le a faapea lava ona ou toe aapa atu ia te outou ma outou finagalo faaalia, aua le fausia o le tatou atunuu ma le matou itumalo. Ia alofagia le Atua ina ia saumau ni foi fuafuaga o lenei vaiaso i le afioga. Ia ona ae la faapea ona fai, faafetai lava le faaaloalo. Malo. Lea ua logomaua le faafofogaaga a le tatou atunuu i vaega eseese o le lalolagi o lo o nopiai ai ma saili malo ai e tusa ai o lenei faatasiga matagofie ma le fetalanoaina ma lau Afioga ia i le faipule faaolioli ia o lo o tauvā mo le nofoa o le itumalo faapalota o Palauli numera 2. Momoli atu ai le agaga faafetai, ia ona ua le noa mauina ou taimi taua. E i ai le manatu ua faanatinati lava lou feagai ai ma fonotaga taua i lenei aso, ia ona o sa matou anau atu, ia e tusa ai o se tatou feiloaiga. Ae faafetai tele lava ina ua matala ia Sega ma to mai so matou sa matou tali, ia ua mafua ai lenei feiloaiga matagofie. E ui lava foi ina pei e faanatinati le tatou feiloaiga ona o taimi e pei ona i ai, ia, ae i ai le manatu ua faafofoga le atunuu i nisi o vaega taua e pei ona e foufou ma teu i lou finagalo aua se ai o le itumalo, ia pe afai e to manuia, ia e te tulai mai i le faiga filifiliga i le tausaga fou, aua se sui o le itumalo e momoli lana tofa ma le faautaga i totonu o le Maota o le Palemene o Samoa. Momoli atu ai le agaga faafetai. A ua manu fuafuaga o lenei vaiaso fou e faasavalia e lau Afioga, ae tainane foi a le fatu faatuai o le tofa, ia mo nisi vaega e aoga mo le itumalo, ae tainane foi ia ia lau tofa e momoli e lagolagosua ia i le faiga i le faiga filifiliga ma ma le aoaoga manogi a le Vaega Faaupufai ina ia mautu se anavatau ia aua le faalagamaea i le tausaga fou. Alofagia e le Atua lou soifua, maua le malosi i la le tino, ia silisili i le agaga ia ma le loto e maua ai pea le lototele ia e feagai ai ma toatuga aua e le faigofie le taaloga ia e pei ona o le a e alo i ai. Ae mo lenei taimi, ia, lau tau auauna lenei o soifuaina, ia e faatofa faasoifua atu i lau Afioga Leota Lamositele Sio e tusa ai o lenei feiloaiga taua. Soifua ia ma ia manuia. Ia, soifua. Faafetai lava. Soifua. Ia. Ia, atonu o lena ua maea foi ia vaega e pei ona i ai le tautua a lou faleualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia e pei ona ua taualuga atu ai lana auaunaga mo lo outou paia ma lo outou mamalu, ona ua noanoatia foi laulu o Luamanu Tavae e tusa ai o tapu ia ma taimi faatulagaina o le Facebook Live e pei ona matou faaaogaina. Na i ai lea o le manatu Samoa e, afai e paopapa i la outou faafofoga se leo o la outou auauna, ia lafo ia i nuu e le o i ai ni tagata soifua ia e pala ma goto ai. Ae o le agaga faafetai ia e toe molimoli ma faaleo atu ia e tusa ai o la outou fita tapuai mai ma la outou maimoaga. Ia e le gata i lea o outou finagalo e faaalia le feiloai mai, ia faatalofa ma faamanuiaga a ua le ole lava lea i lau faaaloalo. Ia matou te momoli atu foi a matou alofaaga ia i lo outou paia ma lo outou mamalu. A le a se pati ua sala i la outou faafofogaaga, ia faamagalo mai le tamaloa Safata. A o lenei itula o le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia o la outou auauna lenei o suefuaina faatasi ma le tatou iti le susuga ia Danny Ipakati, ia ma te faatofa soifua atu Samoa. Soifua ia ma ia manuia le po. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai si ou. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vitaitai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Le Ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga. Sa le vitaitai le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu.